Передача Передача аҕаланна, үс мүнүүтэ барар. Төрөөбүт төрүт тыл Сөрүүн сүөгэй курдук Сүрэҕи быары сөрүүкэтэр Убаҕас отон уутун курдук Улахан куйааска Утаҕы аһарар Сырдьыгыныы көөнньүбүт Сылгы кымыһын курдук Тостор куйааска Тоҕолу ханнарар Иитиллибит ийэ тыл Иинэҕэс сири имэҥинэн-быйаҥынан ибиирэн биэрэр, саппа садарах уотунан күтүр хараҥаны күлүмнэтэ сырдатар. Ийэ тыл быстар өйдөр күҥҥэ быыһал-абырал буолар, өлөр-сүтэр күҥҥэ өрүһүлтэ буолар. Төрөөбүт төрүт тыл уонна сурук-бичик күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ! Ийэ тыл уонна сурук-бичик күнүнэн Элгээйи олохтоохторугар Эҕэрдэ! Таня киирэн биэрээҕин батты хаҥарардар ити диэки Төрөөбүт төрүт тыл сөрүүн сүөгэй курдук сүрэҕи-быары сөрүүргэтэр, убаҕас отон уутун курдук улахан куйааска утаҕы аһарар, сырдьыгыныы көөнньүбүт сылгы кымыһын курдук тостор куйааска тоҕулу ханнарар. Иитиллибит ийэ тылбыт иинэҕэс сирин имэҥинэн-быйаҥынан ибиирэн биэрэр, саппа садарах уотунан күтүр хараҥаны күлүмнэтэ сырдатар. Ийэ тыл быстар ойдор күҥҥэ быыһал-абырал буолар, өлөрсүтэр күҥҥэ өрөһүлтэ буолар. Хас үйэ буолла хаһааммыппыт хаарыан бэйэлээх ийэ тылбытын, кэтит да кэми уҥуордааммыт илдьэ кэлбиппит кини талыытын. Сахалыы туойан саатыыллара, буор балаҕан үйэтин сахалара, эҥээрийэн ырыа саҕыллара, дьиэ иһэ ырыаннан туолара. Саҥа олох дьикти саргытын саха дьоллоһута туойбута, эргэ олох эстэн барбытын эмиэ иэйэн хоһуйбута. Кыра бэйэбит улааппыппыт, ийэбит үүтүн эмэммит, алаас буоругар андаҕайбыппыт, ийэбит тылбытын таптыахпыт дэһэммит. Аҕалатыт. Былыргы дьыллар былдьаһыктаах бытархайдааларыгар аан дойду атыйахтаах курдук дьалкыйар аанай күнүгэр күн улууһа буолан уһун айыы аймаҕа буолан аатырбыт өбүгэбит өрөгөйдөөх суола албаннаах суутка холобура суох хорсун хомоҕо олоҕу өрөгөйдүүр күүһэ олоҥхо диэн улуу киэпкэ кутуллан омук үрдүгэр сөрөкүнэн олорон дьолго дьоһуннаах түгэннэргэ кутуллан омук буолар дьылҕабыт оҥоһуга күн буолар кэскилбит киэнигэр саха буолар саргыбыт саҕаһыта буолан тиийэн кэллэ. Онон барыгытын үс халлааҥҥа дуораһыйар уолан улуу олоҥхолоох, сүүрүк буолан сүүрүгүрэр оһуокай оонньуулаах, үс куттаах, саргылаах санаалаах сахабыт дьонун олунньу тыл ыйынан үгүрү-сүгүрү буолуохтун. Бүппэт улуу куйаарга тыастан, өҥтөн, сыттан ордук салгын тыыннааҕы, уу утахтааҕы, көрөр харахтааҕы, истэр кулгаахтааҕы. Сыҕарыйар аналлааҕы, ыалдьар эттээҕи, өлөр үөстээҕи туох баарын барытын иилээн-саҕалаан баран, үөһээ үрдүк айыылар атын тугу даҕаны айбатахтар эбит. Ол да иһин киһи аймаҕы, көтөрү-сүүрэри, үөнү-көйүүрү, оту-маһы, салгыны, сатаны, тыалы-кууһу, хаары-мууһу барытын Иилээн-саҕалаан бараннар, бары бииргэ өйдөһөн, өлбөт үөстэрин тобулан буллуннар эбэтэр сонордоһон туран сорсуйдуннар диэннэр тыастаах-уустаах дорҕоонноох тылы айбыттар эбит. Тылтан ордук күүстээҕи, тылтан ордук имэҥнээҕи, тылтан ордук илбистээҕи Тылтан ордук алдьатыылааҕы тугу даҕаны булбатахтар. Ол да иһин тыһы кылы быһа этэр ытык чыыбыстаанынан саҥардан, алгыыр-кырыыр айылгылаан, хараҥа сырдык санааҕа алкыйан, үөһэттэн үһүттэрбиттэр, алларааттан алкыйдарбыттар, үс куттаабыттар, өҕүллүбэт систээбиттэр, ыһыллыбат ыйаахтаабыттар, мүөттээх амтаннаабыттар. Дьэ курдук история кирбиититтэн күн бүгүҥҥэ тиийэн кэлбит кырдьаҕас ийэ тылбытыгар, төрөөбүт тылбытыгар бүгүҥҥү кэм дьоно-сэргэтэ хайдах сыһыаннаабытый? Кини кинини биһиги кэлэр көлүөнэҕэ хайдах чөл тиэрдэбитий диэн Бу ый ыйыгар сүрдээх дириҥ хорутуулаах кэпсэтиилэр бу республика үрдүнэн араас таһымнаах тэрээһиннэр бара тураллар. Бүгүн биһиги бу сахалыы үөрэнэн, сахалыы төрөөбүт тылбытынан саҥара-иҥэрэ турарбытыгар улахан өҥөлөөх киһиннэн саха чулуу уола, сахалартан бастакы лингвист учуонай, маассабай сурук-бичик алфавитын төрүттээбит улахан общественник уонна биллиилээх педагог Семен Андреевич Новгородов буолар. Кинини бүгүн хайаан даҕаны ахтан санаан ааһыахтаахпыт. Ол курдук олунньу 13 күнүгэр Семен Андреевич Новгородов төрүөбүтэ 130, онтон кини бастакы сахалыы сурук-бичик таһаарбыт кинигэтэ 105 сылларын туоллулар. Семен Андреевич Новгородов бэйэтэ Боотурускай улууһугар, билиҥҥитэ Чурапчы нэһилиэгэр сэниэ ыалга төрөөбүтэ. Билиигэ-көрүүгэ тардыһар уол бу Чурапчыга Сосенко оскуолатыгар үөрэнэн баран 1905-1912 сылларга Дьокуускайга реальнай училищеҕа үөрэнэ киирбитэ. Бу үөрэнэ сылдьан «Саха саҥата» диэн аан бастакы сахалыы сурунаалы таһаарыга күүскэ үлэлэспитэ. Манна кини бэлэмнээбит, кини айбыт айымньылара элбэхтик тахсаллара. 1913 сыллаахха Ленинградка илин тыллары үөрэтэр университет факультетыгар үөрэнэ киирбитэ. Маҥнай кини персидскай, арабскай, корейскай тыллары үөрэтэр салааҕа киирбитэ, онтон саха тылыгар уруурҕаан монгол, манжур, корей тылларын салаатыгар үөрэнэ киирбитэ. Бу үөрэнэ сылдьан кини саха дьоно төрөөбүт сахатын дьоно үөрэхтээх буолалларыгар эдэркээн уол өйүн-санаатын барытын түмпүтэ. Ол курдук 1917 сыллаахха латын тылыгар олоҕурбут маассабай сахалыы сурук-бичик алфавитын оҥорбута. Уонна 1917 сыллаахха бастакы сурук-бичик сахалыы буквары бэчээттэппитэ. Ол кэнниттэн кини халалтатынан 1922 сыллаахха бастааҥҥы сурук-бичик, 1923 сыллаахха сурук-бичик уонна ааҕар кинигэ диэн биэстии тыһыынча ахсаанынан тахсан 1922-23 сыл үөрэх дьылыгар саха оҕолоро төрөөбүт дойдуларыгар сахалыы үөрэнэр кыахтаммыттара. Ол курдук Семен Андреевич Новгородов барыта сүүрбэ омук тылын үөрэппитэ, олортон Олох үчүгэйдик биһиги сахалыы саҥарарбыт курдук көҥүллүк, нууччалыы, французтуу, ньиэмэстии, монголлуу, кытайдыы, манжурдуу, былыргы тюртуу, башкирдыы, бүрээттии сүрдээх үчүгэйдик саҥарара диэн этэллэр. Үөрэҕин бүтэрэн баран бу эдэр киһини Ленинград университетыгар арҕааҥҥы уонна илиҥҥи Азия литературатын уонна тылларын тылларыгар кинини научнай сотруднигынан үлэлэтэ хаалларбыттара. Өссө төгүл Семен Андреевич Новгородов үтүө өҥөлөөҕө. Кини Максим Кирович Аммосовтыын, Степан Жаковтуун сүрдээх чугас доҕордуу этилэр. Ол курдук үөрэхтээх бу учуонай лингвист эдэр киһини автономия балаһыанньатын оҥорууга уонна кыраныыссаны Саха сирин кыраныыссатын оҥорууга хамыыһыйа секретарынан талбыттара уонна араас бу автономия быһаарыллар боппуруостарыгар научнай консультанынан үлэлээбитэ. Дьэ курдук Семен Андреевич Новгородов бэйэтэ бу сахабыт дьоно харахтара сырдаан үөрэхтэнэн сайдалларыгар туох баар олоҕун эркээйитэ ити буолбута. Ол курдук саха оҕото төрөөбүт тылынан үөрэнэригэр, онно олоҕуран бу национальнай оскуолалар тэриллэллэригэр утумнаахтык туруорсубута, хорсуннук ити боппуруостары оннооҕор эдэркээн хүрбэ биир сааһыгар бу норуоттар народнай учууталлар туруорсан бу сахалыы учебниктары таһаарарга үп көрөллөрүгэр кини туруорсубута уонна туох баар общественность саха интеллигенциятын үгүс представителлэрин ити сорукка түмпүтэ уонна туох баар проблемалары быһаарарга научнай правовой өттүн барытын кини оҥкулун тирэҕин кини оҥкуллаабыта Дьэ ити курдук үтүө өҥөлөөх Семен Андреевич Новгородовпытын хайаан да ити курдук ахтан ыччат дьон билиһиннэрэр биһиги ытык иэспит диэн туран эйиэхэ билиһиннэрдим. Бүгүн биһиги олунньу ыйга тыл ыйа, онон Эргээбит нэһилиэгэр тыл ыйын гар бу санаа ситимэ диэн саҥа биэриннэн саҕалыыбыт. Онон күндү көрөөччүлэрбитин, эһигитини төрөөбүт тыл сурук-бичик күннэн уонна тыл ыйынан күндэ төрөөбүт тыл диэн хоһоонунан дорҕоонноох тойунан эҕэрдэбитин тиэрдэрбитин көҥүллээҥ. Пожалуйста. Күндү көрөөччүлэр, эппиппит курдук бүгүн Санаа ситимэ диэн саҥа биэриини биһиги аһаҕас эфиринэн ыытабыт. Ол курдук көрөөччү биһиги биэрэбитигэр кыттыһаххытын хөп ол курдук экраҥҥа көстөр 8914 299 34 78 нүөмэргэ бэйэҕит ыйытыктаргытын мунаарар боппуруостаргытын биһиэхэ ыытыаххытын сөп, биһиги манна хоруйдуохпут. Хас биирдии киһи олоххо тус көрүүлээх, этэр сүрүн санаалаах. Диэн туран, бүгүҥҥү биһиги Биэрибит ананар, төрөөбүт тыл бүгүҥҥүтэ, сарсыҥҥыта. Ол курдук бүгүҥҥү биһиги биэрибит түһүлгэтигэр кэлэн олороллор, төрөөбүт тылбыт сарсыҥҥытын, кэскилин туһугар биһи нэһилиэккэ үлэлии-хамсыы, үөрэнэ сылдьар дьоммут-сэргэбит. Ол курдук биһиги түһүлгэбитигэр бүгүн ыалдьыттыыллар, тыл үөрэхтээҕэ, төрөөбүт тылы, топонимиканы, историяны чинчийээччи, үөрэтээччи, элбэх кинигэ автора Прокопий Митрофанович Егоров, Прокопий Уран. Ону тэҥэ бүгүҥҥү биһиги биэрэбитигэр кыттыыны ылар Сергей Афанасьевич Зверев аатынан фольклор түмэлин директора, Саха Республикатын культуратын туйгуна Ксения Прокопьевна Семенова, Оһуор культура киинин режиссерын туруорааччыта Саха Республикатын культуратын туйгуна Эльвира Самуиловна Николаева, Дьүһүйүү народнай фольклорнай ансамбл халайааччыта, Оһуор культура киинин фольклорга исписэлииһэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна Евдокия Владиславовна Захарова, Ону тэҥэ биһиэхэ төрөөбүт тылы уонна литератураны ыччат дьоҥҥо саҕааччы, уһуйааччы учууталбыт кыттыыны ылаллар. Ол курдук саха тылын уонна литературатын республикатааҕы учууталларын республикатааҕы ассоциацияларын ийэ тыл түмсүү чилиэнэ Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Людмила Николаевна Павлова уонна төрөөбүт тыл уонна литература учуутала Надежда Михайловна Попова уонна элбэҕи инники күүтэр ыччаппыт Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет культурология магистратуратын бастакы курсун устудьуона Артем Осипов. Дьэ курдук бүгүҥҥү санаа ситимэ биэригэ биһиги төрөөбүт тылбыт эйгэтин хайдах кэҥэтэбит, Ону тэҥэ оскуолаҕа бэриллэр саха тылын уонна литературатын уруоктара бу биһиги оҕолорбут, ыччаттарбыт төһө сахалыы билэллэригэр төһө толору билиини биэрэрий диэн, ону тэҥэ күннээҕи кэпсэтиигэ тылбытын төһө сөпкө саҥарабытый, саха ыччата төрөөбүт тыл сайдыытыгар төһө кыттарый диэн ити боппуруостарга биһиги боппуруостар тула биһиги кэпсэтиэхпит. Маҥнайгы боппуруоспут биһиэнэ кырдьык тыл туруга, сайдар самнар кэскилэ бу государство политикатын, культурнай, научнай таһымыттан үрдээх тутулуктаах. Ол курдук федеральнай даҕаны, республика даҕаны хокуоннарыгар, тыл хокуонугар элбэх итэҕэстэр элбэхтэр. Ол курдук бу күннэргэ дылы республика оскуолаларыгар бу төрөөбүт тыл уонна литература уруоктарын аччатарга диэн улахан кэпсэтии бараһырытта. Ол гынан баран бу төрөөбүт тыл уонна сурук бичик күннэригэр биһиги Ил Дархаммыт бу чаастарын көҕүрэппэт туһунан сүрдээх үчүгэй этиитин иһиттибит. Онон дьэ маҥнай бу учууталларга дьэ боппуруос биэрэбит. Бу билиҥҥи кэм оскуолата оҕолорго бу төрөөбүт тылы төһө дириҥник иҥэрэри, биэрэри, үөрэтэри эһиги санааҕыт баһаалыста. Үтүө күнүнэн күндү экраны көрөөччүлэр эһигини эмиэ өссө төгүл төрөөбүт төрүт тыл ыйынан итиитик истиҥник эҕэрдэлээтэхпит буоллун. Дьэ, ол курдук билигин туох диэн этиэхпин баҕарабын. Биһиги улуу бөлүһүөкпүт Алексей Елисеевич Кулаковскай аатырбыт Ойуун түүлэ айымньытыгар маннык диэн этэн турардаах. Улахан омук оччугуй омуктуун ойоҕолоон олордоҕуна, оччугуйа ордоох омуллан хаалар баҕадьылаах диэн. Онон Доҕоттоор, өссө биирдэ дьүһүн кубулуйан, бу улахан омуктуун тиис-тиискэ, муос-муоска, туйах-туйахха киирсэн туран, өссө сайдан, үүнэн, кинилэри кытары тэҥҥэ тэгили аахсар дьоннор буолуохха диэн этэн турар, ол гынан баран иһи кистэл буолбатах, Биһиги бу кырачаан оҕолорбут отой төрөөбүт тылларынан буолбакка, нуучча тылынан хаҥарар буоллулар. Эптон ону буоллаҕына кистэл буотах этэбит, үксүн туох куорат иһирдэргэ ол гынан баран хомойуох иһин биһиэхэ бу Элгээйибитигэр эмиэ нууччалыы хаҥарар оҕолор баар буоллулар. Онон отон төрөөбүт тылбыт хайдах эрэ мин санаабар билигин туох-туох курдук хаалыах курдук диэн санаалар киһини үүйэ туталлар. Төрөөбүт тылбыт барахсан сөрүүн сүөгэй курдук бу саха оҕотун өссө элбэххэ үөрэтиэ этэ элбэх төрөөбүт тылынан холобур хаҥарар оҕо атын омугу омук тылын ылынара чугас атын омук тылынан хаҥарара дөбөҥ кини бастаан аан бастаан хахалыы толкуйдуур ол кэнниттэн биирдэ дьэ бу атын омук тылынан хаҥарыахтаах диэн ханыыбыт отон биһиэхэ бу Элгээйигэ төрөөбүт тылга үлэ сүрдээҕин барарын барар. Биһиги бу сылын аайы улууска ыытыллар олимпиадаларга, республикаҕа финалга даҕаны тахсаммыт оҕолорбутун сүрдээх ситиһиннэрэн олоробут. Онон киэн туттабыт, биһи оҕолорбут араас таһымнаах научнай-практическай конференцияларга сүрдээҕин күүскэ кытталлар, миэстэлэһэллэр. Ол гынан баран, мин буоллаҕына баҕарыам этэ, бу хас биирдии 100% саха оҕото Ити атын оҕолор курдук, холобур ити ситиһиилээх оҕолор курдук тэбис-тэҥҥэ бэйэлэрин омуктарын тылынан саҥаралларыгар. Дьэ итинник биһиги туруктаахпыт уонна эдэр коллегабар Надежда Михайловнаҕа биэриэм этэ. Надежда Михайловна туох эбиилээххин итиннэ? Үтүө күнүнэн, сурук-бичик күнүнэн, төрөөбүт тылбыт күнүнэн, нэдиэлэтинэн, ыйынан эҕэрдэлиибин. Сөп, биһиэхэ буоллар бу бары билэбит, оттон оскуолабытыгар Тимир Людмила Николаевна этэн аһарда. Билиҥҥи оҕо интернет ситимиттэн да төлөпүөн тутуута наһаа элбээтэ. Онтон сылтаан нуччалыы саҥа наһаа элбэхтик иһиллэр буолла дии. Ол оннугар биһиги ыраастык сахалыы саҥаны истэрбит олох аҕыйаатар аҕыйаан иһэр курдук эп. Ити биһиэхэ эрэ буолбатах, Элгээйигэ эрэ буолбатах, Элгээйигэ эрэ баар туох проблема буолбатах, кыһалҕа буолбатах. Ити уопсайынан биһиги республикабытыгар бүтүннүүтүгэр хэп. Бу өссө куорат оҕолорун куорат оҕолоро диэн өссө өйдүөххэ сөп. Ол эрээри үгүс тыа улуустарыгар да, тыаларга, тыа оскуолаларыгар бу нууччалыы саҥабыт наһаа элбээтэ. Ону тэҥэ буоллар билигин Бу ити кыһалҕаны туоратар туһуттан, уопсайынан бастатан туран мин ханыахпар дьиэ кэргэнтэн барыахтаах сөп. Оҕо дьиэ кэргэнтэн уһуйуллан тахсар. Дьиэ кэргэн иһигэр бу ийэ-аҕа, эбээ-эһээ бу оҕоҕо сахалыы иитиини иҥэриэхтээхтэр, уонна сахалыы саҥар кэпсэтиэхтээхтэр дии саныыбын. Тибээм ханаам, онтон Сөп, ону тэҥэ буоллар бу кинигэни аахтарыахха наада дии саныыбын сөп. Онно уһуйааҥҥа олус күүскэ бу саха тылын, саха остуоруйаларын, литературатын бу күстээхтик киллэриэххэ наада дии саныыбын уһуйааҥҥа. Бу уһуйаан оҕолоро ордук биһигини долгуталлар, билигин уһуйааҥҥа сылдьар оҕолорбут долгуталлар дии саныыбын. Тоҕо диэтэргин бу отой төрүөхтэриттэн төлөпүөн туппут оҕолор сөп. Нуучча, нуучча, олох нууччалыы барбыт оҕолор. Бу оҕолор оскуолаҕа киириилэригэр сахалыы өйдөөбөт үгүс оҕо буолуоҕа диэн туох баар, кыһалҕа баар. Онтон долгуйабыт биһиги инники өттүгэр, оҕолорбутугар. Уонна бу төрөөбүт төрүт тылын билэр киһи диэн олото Силистээх мутуктаах кэриэтэ да, аха, силистээх мутуктаах киһи кэриэтэ төрөөбүт төрүт тылын билбэт киһи олоҕугар элбэх кыһалҕаны көрсөр дии саныыбын мин. Уопсайынан, ити. Соҕуруу дойдуга даҕаны баран үөрэммит оҕолор ити кэлин кэлэннэр наһаа кэмсинэллэрин, олох улаатан баран, оннооҕор буолуох сааһыран баран төрөөбүт тылларын үөрэтэргэ күһэллибит дьоннор кытта бааллар. Аха, онон буолар мин этиэхпин баҕарабын. Бастатан туран, саха тылын дьиэ кэргэнтэн үөрэтиэххэ наада. Сөп, уонна төлөпүөнү тутууну этэргэ дылы оҕолорго, ордук кырачаан оҕолорго дии уһуйааннарбытыгар бириэмэлиэххэ наада диэн. Оттон ити тыл, тыл эрэ сүтэриитэ диэн буолбакка, оҕо били доруобуйатыгар да, хараҕыгар даҕаны охсор ити төлөпүөн. Ону тэҥэ ити наһаа үчүгэй били интернет ситимигэр чохоон игин диэннэр баар буоллулар дии оҕолорго аналлаах. Аха, итиннэ буоллар ити Чөба остуоруйалар, кэпсээннэр, Эбээ Маайа диэн ити наһаа үчүгэй туох баар сүрдээх үчүгэй маннык кэпсээннэри ити суруйааччыларбыт, биллэр суруйааччыларбыт кэпсээннэри наһаа үчүгэйдик ааҕар. Ону холобура били олох сатаан аахпаппын диир оҕо да холобура ити наушник кэтэн баран бу таһырдьа үлэлии да сылдьаан, тугу эрэ гына сылдьаан истиэн сөп диэммин. Итинниккэ ити төрөппүттэргэ хай этиэхпин баҕарабын, ити оҕолорбутун итинник сахалыы тылга-өскө сыһыарыын уонна сахалыы кинигэни олох кыратыттан аахтары үөрэттэххитинэ, бу кини саха тылын баһыйдаҕына, кини ханнык баҕар омук тылын ыраастык ылыныаҕа дии саныыбын. Бастатан туран, төрөөбүт тылы хаһан баҕар бастакы миэстэ туруоруохха наада дии саныыбын, онтон ханнык баҕар тылы кини ылыныаҕа. Дьэ, ити курдук. Махтал. Дьэ, ити курдук учууталлар эппиттэрин курдук сүрдээх билиҥҥи биһиги оҕолорбут кырдьык аахпат буоллулар. Төһө даҕаны биһиги албан да албан ааппытыгар бу саха дьонугар Бу Саха сирэ бүтүн Россия үрдүнэн хаамай ааҕар территория үрдүк аатын ылбыппыт да иһин биһиги көрөн турабыт урукку хэбэски кэмнээҕэр билиҥҥи дьон аахпат буолла ити аныгы билигин бары суотабайдарга планшеттарга интернеттергэ туохтаһан хааллылар. Онон буоллаана бу республика үрдүнэн үөрэх министерствота ити республика оскуолаларыгар ааҕыһылынан биллэрдэ ити сүрдээх үчүгэй токкуй диэн ханыыбыт итинэн хөп түбэһиннэрэн биһиги оҕолорбутун бу оскуола уроктарын кэмигэр тас өттүгэр уонна төрөппүттэргэ ити ааҕыы туһунан элбэхтик кэпсэтиэххэ наада ааҕыы туһата диэн туох да хара баһаам туһата уонна сахалыы саҥа эйгэтин элбээтинэриэххэ диэн туран биһиги бу саамай сахабыт тылын кэрэтин дьүрүскэнин үрдүк чыпчаала поэзия буолар ону тэҥэ туох баар дьоҥҥо-сэргэҕэ бу уус-уран литература кэрэтин тиэрдэр киһи туох баар үтүөтүн көрдөрөр оскуола бу театр буолар. Онно биһиэхэ быһаччы бу театр уонна поэзия уус-уран литература нөҥүө дьоҥҥо-сэргэҕэ бу сахабыт тыл кэрэтин тиэрдэ дьоҥҥо-сэргэҕэ үөрэтэ сылдьар киһибитинэн Эльвира Самойловна Николаева буолар. Кини ону таһынан сүрдээх элбэх проектордаах. Бу үйэтитии диэн проега улууспутугар бастыҥ проект буолан буолла уонна онто эмиэ олоххо өссө халгыы барыаҕа ол туһунан барытын Эльвира Самойловна дьэ кэпсиэҕэ онон тылы Эльвира Самойловнаҕа биэриэхин Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит. Хоһоон, поэзия уонна бу театр диэн биир ситимнээх биир ситимҥэ киирэр айымньылар буолаллар. Онон бу хоһоон тылынан оҕо тылын бу ааҕар дьоҕурун, хоһоон тылынан бу улахан дьон ааҕар дьоҕурун айыннары биир эмиэ дьикти үлэ буолар эбит. Онон бу кэлиҥҥи сылларга биһиэлгэ эбит нэһилиэгэ театральнай нэһилиэк дьэ бу буолан эрэринэн Мин салайааччы быһыытынан уонна бу көрөөччү дьон көрөөччү дьон сыһыанынан, оонньуур дьон сыһыанынан эппинэн-хааммынан билэн эмиэ испэр олус үөрэбин. Ол курдук театр нөҥүө театр уонна бу хоһоон тыл буоллаҕа дии, тыл ситимэ. Онтон хоһоону буоллаана мин оҕолорго даҕаны улахан да дьоннорго театр өттүнэн туруорарбын ордоробун. Туох эрэ спектакль, дьүһүйүү курдук баар буоллаҕына дьону ордук интэриэһиргэтэр. Онтон бэйэтин историятын билбэт нэһилиэк мутуга суох буолар. Онон биһиги Элгээбит нэһилиэгин историятын бу, бу үрдүк сыанаҕа театр нөҥүө, спектакль нөҥүө көрдөрүү биир эмиэ умсулҕаннаах, айымньылаах, дьикти айар үлэ буолар. Онон түгэнинэн туһанан бу спектакльга кыттар Элгээйим нэһилиэгин олохтоохторугар уонна хаамай бу спектакльга оонньуур дьонум диэн учууталлар интеллигенция буолар. Онон түгэнинэн туһанан оонньуур дьоммор, ааҕар оҕолорбор махтанабын, инникитин даҕаны сахаҕыт тылын кэрэтин, бу спектакль нөҥүө, тыл нөҥүө дьоҥҥо тириэрди туох даҕаны улахан уустук үлэ буолар. Ону этинэн-хаанынан билбит киһи билэр. Спектакль туруута диэн эмиэ манан аҕай буолбатах. Онон биһиги Элгээбит нэһилиэгин историята маннык брошюраларга киирэн иһэр. Биһиги аан бастаан Иван Арбита туһунан театр сылыгар 19 сыллаахха Иван Арбитаны туруорбуппут. Ол иннинэ Марфа Иванова күн чөмчүүгэ бу хуруйбут ким Өкүлүүн барахсан диэн кыайыһыт туон спектакль туруорбуппут. Аан бастакы спектакльбыт ол этэ, онтон буоллаана хайдах эрэ токкой киирэн эргээ үлэлээбит манна биллэр дьону холобур эргээ нэһилиэгэ билбэт ону биһиги кинилэргэ спектакль нөҥүө кэпсээн биэрэбит. Онон Иван Ирбита Айсен дойду ааттаах поэт Арбита диэн спектаклин эргээлэргэ көрдөрбүппүт. Иван Арбит Элгээги икки сыл үлэлээбитэ. Ол кэнниттэн Уйбаан Нуолур учуутал бар эппэтэх тылларым диэн наһаа үчүгэй кэпсээнин бу драмаҕа түһэрэн бу драма эмиэ сыанаҕа турбута. Маннык барытыгар уонна брошюра таххан иһэр, уонна бу маннык диска таххан иһэр. Ити курдук маннык серия бөҕө таххан эрэр. Быйылгы былааны биһи былааммыт диэн туох Холоһуох уолчаан диэн Егор Михайлович наһаа үчүгэй автобиографическай бу ахтыытын ааҕан баран онон эмиэ сценарий уруну драма таххан кэллэ. Ол спектакль туруохтаах аны күһүн буолара буолуо. Уонна Түгүннүөрэ Николай Түгүннүөрэ баара-суоҕа 23 саастаах эдэркээн талааннаах таххан иһэр уолбут 23 сааһыгар хуорма хуолланан эмиэргээги үлэлээбит. Түгүннүөрэм эмиэргээйи хайаан даҕаны билиэхтээхтэн Түгүннүөрэби туруордубут. Марфа Коновна тоҕуон сылыгар Сэбиир чөмчүгүн хаһаайката диэн Марфа Коновна олоҕун кэпсиир эмиэ кылгас кээмэйдээх спектакль турбута. Уонна Элгээйи орто оскуолатын коллектива Петр Хрисанфович Староватов аатын биһи оскуолабыт сүгэр, онон хайаан даҕаны Элгээйдэр Петр Хрисанфович Староватов олоҕун олох билиэхтээхпит диэн миэхэ сыал туран саха тылын учууталлара Людмила Николаевна, Надежда Михайловна сценарий суруйан туох даҕаны уонтан тахха көстүүлээх улахан спектакль турбута. Онон биһиги Элгээйилэрбитигэр Староватов олоҕун, оҕо сааһын эмиэ көрдөрөн ааспыппыт. Ити курдук онон тылы кытта биһиги бээспит быстыбат история, история нөҥүө, тыл нөҥүө историяны көрдөрөбүт. Онон бу кыттар дьоҥҥо махталым улахан. Халгы даҕаны инникитин даҕаны кытта туруҥ. Махтал буоллун Эльвира Самойловнаҕа. Биһиги өссө бу Самойловна ото кулууп уонна библиотека эмиэ бу тыл тылы дьоҥҥо-сэргэҕэ кэрэтин, сүмэтин тиэрдэр сүрдээх элбэх эмиэ күрэстэрдээхпит, тэрээһиннэрдээхпит. Ол курдук билигин алын кылаас дьиэ кэргэттэригэр бу биһиги биир дойдулаахпыт Ангелина Васильевна Шадринова Суоһааны Айыы санаа оһуора диэн остуоруйатын хомуурунньугар дьиэ кэргэттэр остуоруйа туруорааҥҥа сүрдээхтик үлэлэһэ сылдьаллар. Ону тэҥэ нэһилиэкпит үрдүнэн бары тэрилтэлэргэ бу Элгээйи суруйааччыларын уонна айымньыларын үйэттэр сыаллаах-соруктаах радио спектакльга эмиэ күрэс биллэрбиппит. Ити курдук сүрдээх элбэх тэрээһиннэр быйыл былааннана сылдьаллар. Онно бары Элгээбит нэһилиэгин олохтоохторо, тэрилтэлэр, оҕолор бары дьиэ кэргэттэр бары түмсэн, биир самаҕа буолан кытыннахпытына, чахчы даҕаны биһиги ыччаттарбыт, оҕолорбут төрөөбүт тылга тапталы уонна бэйэлэригэр төрөөбүт тылларын иҥэрэ улааталларыгар биһиги күүс, көдьүүс буолуохпут диэн эрэнэбит. Эппиппит курдук санаа ситимэ биһиэхэ аһаҕас эфиргэ үлэлиир. Ол курдук бүгүн биһиги төрөөбүт тыл бүгүҥҥүтэ уонна сарсыҥҥыта диэн темаҕа кэпсэтэ олоробут. Күндү көрөөччүлэрбит биһини кытта кыттыһыҥ уонна бэйэҕит ыйытыктаргытын 8 914 299 34 78 телефонунан биэрэргитигэр. Эппиппит курдук тыл кинигэ да, үөрэх да, оскуола даҕаны суох эрдэҕиттэн бу норуоту иитэн-такайан кэлбит уһуйааччы уонна норуот баарын тухары иитэ-такайа турар уһуйааччы буолар. Онон биһиги оҕолорбутун бэйэлэрин төрөөбүт тылларынан көҥүллүк саҥара уонна бэйэлэрин толкуйдарын этэ үөрэнэллэригэр сүрдээх элбэх тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ол курдук Аман Өс диэн оратордар күрэстэрин хаһыс да сылын ыытар тэрилтэннэн Сергей Афанасьевич Зверев аатынан фольклорнай түмэллэр буолаллар. Дьэ ол туһунан биһиги Ксения Прокопьевнаттан ыйытыахпытын баҕарабыт. Дьэ бу бу Аман Өс ыытыллыбыта хайыы-үйэ хаһыс да сыла, онон көрдөххүтүнэ бу элбэх сыллары чинчийэн көрбүккүтүгэр билиҥҥи оҕолор тыллара өстөрө төһө баай эбити, төһө бэйэлэрин санааларын көҥүллүк саҥарар эбиттэри. Дьэ ону дьэ тэрийээччилэр быһыыларынан эһиги туох диэ этигити? Үтүө күнүнэн Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолаатынан фольклор түмэлэ 2007 сылтан төрөөбүт тыл сурук-бичик күнүн тэрийэн ыытар. Бу тэрээһиммитигэр Элгээйи куустатын алын сүһүөх кылаастара маҥнайгыттан алтыс кылааска үөрэнээччилэр кытталлар. Күрэххэ Аман өс, хоһоон ааҕыыта уонна норуот айымньытыттан толоруулар киирэллэр. Ити күрэстэрбит сыллата уларыйа тураллар. Аман өс киэнэ бастакы сылларбытыгар хэттэ аҕыс тиэмэни биэрэр этибит. Бу араас тиэмэлэргэ оҕолор бэлэмнэнэн, бу тиэмэлэртэн талан ыланнар олус бэркэ сахалыы, уу сахалыы саҥаран, уонна бэйэлэрин санааларын этэн, чахчы ийэ тылга бу бэриниилээхтэрин, ийэ тылларын өрө туталларын көрдөрөллөрө. Билигин бу күрэспит сыллата ыытыллар, сылын ахсын сүүччэкэ оҕо кыттар. Ол эрээри кэлиҥҥи кэмҥэ ити кэтээн көрөрүбүт буоллахпа, буоллахпытына аман өскө оҕолор кыттыылара арый даҕаны аҕыйаата дии саныыбыт. Аны туран бу тиэмэлэри сыллата аччатан биэрэр буоллубут. Билиҥҥи курдук ити тэтимнээх олоххо диэҥҥэ олоҕуран дуу, 7-8 тиэмэни бу маҥнайгы кылаас оҕото сатаан үөрэппэт диэҥҥэ олоҕуран бу кэлин иккилии Арыт бу быйыл биирдии эрэ тиэмэҕэ биэрэр буоллубут. Ол биир тиэмэбитигэр холобур кылаас аайы тус-туһунан биэрдэхпитинэ оҕо эрдэттэн бэлэмнэнэн манна тугу этиэхтээҕин үксүн нойусуус да үөрэтэн кэлэр, ол гынан баран оҕо сахалыы саҥардын, оҕо дьиҥ ийэ тылын таптаатын, ийэ тылыгар элбэхтик эттин-тыыннын диэммит биһиги итиннэ эмиэ бу төрөппүттэргэ, учууталларга утары бараммыт Төһө даҕаны аҕыйах тиэмэни биэрдэрбит, оҕолор саҥаралларын саҥарыахтара уонна өссө даҕаны бу төрөөбүт тылларын илдьэ сылдьыахтара, үөһэ үрдүк кылааска тахсалларыгар бу саҥаларын өрө тута сылдьыахтара диэммит итинниккэ тиийдибит. Ордук бу манна билитэн этиэм этэ биһиги Элгээйи оскуолатын бу алын сүһүөх учууталлара манна олус көмөлөөхтөр, кинилэр кылаас оҕотун барытын кытыннаран, Кылаас оҕотун барытын бу саҥардан, ийэ тылга чахчы билиилэрин үрдэтэргэ улахан болҕомтолорун ууралларыгар биһиги бу тэрийээччилэр ааттарыттан махтаныа этибит. Ол курдук быйыл биһиги алын сүһүөх кылааспыт оҕолоро бары кытыннылар. Төһө даҕаны билиҥҥи бу бүгүҥҥү күҥҥэ көрдөххө оҕо нууччалыы таттаран саҥарара элбээбитэ бу биллэр. Ол курдук бэйэлэрин билиһиннэрэллэригэр отой нууччалыы матыыптаан саҥараллар. Онтон үөрэппит тиэкистэрэ кэм сахалыы буолар. Онон буоллаҕына ити үөрэтиллэн эрдэттэн такайыллан үөрэппиттэрэ иһин бэйэлэрэ хаалыа дии саныыбын. Уонна бастатан туран манна төрөппүт оруола эмиэ улахан. Ол курдук дьиэҕэ сахалыы саҥарар, дьиэҕэ оҕону кытары элбэхтик кэпсэтэр, кинини кытары алтыһар буоллахха оҕо эмиэ сахалыы саҥарара элбиэ этэ уонна бу тылбыт күнэ сыллата ыытыллара бу биһиэхэ үгэс буолбута уонна сылын аайы манна бу кыттар кыттыахтаахпыт эһиил эмиэ буолар диэннэр бу эрдэттэн билэ билсэ сылдьаллара уонна бу манна биһиги кыттаммыт эбии эбии билэрбит, эбии сахабыт тылынан саҥараммыт, эбии киэҥ өссө атын тиэмэннэн бу үөрэтэммит кыттарбыт диэн эрдэттэн билэ, билсиһэ сылдьаллара биһигини үөрдэр. Онон оттон нэһилиэкпит оҕолоругар бу саҥа тахсан үүнэн эрэр кэнчээри ыччатыгар биһиги эмиэ туох эрэ үтүөнү, кэскиллээҕи оҥоробут диэн саныыбыт. Уонна ол санаабытыттан биллэн турар үөрэбит уонна кэлэр да өттүгэр манна оҕолор иннинэн сылдьан манна кыттыахтара, учууталлар уонна төрөппүттэр болҕомтоҕо ыланнар манна оҕолорун эмиэ кытыннарыахтара диэммит эрэллээхпит. Махтал Ксения Прокопьевнаҕа ити курдук эһиги тэрээһиннэргит үтүө түмүктэрдээх буоларгар баҕарабыт. Санаа ситимэ биэригэ бу биһиги көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. Ол курдук эҕэрдэлэрин уонна махтал тылларын этэллэр. Ксения Прокопьевна, Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола түмэлэ тыл күнүгэр сылтан сыл аман өс тэрийэн оҕолорбут сайдалларыгар бу улахан кэскиллээх үлэ буолар. Элбэҕи хасыһаллар, ааҕаллар. Түмэл коллективигар биир ситимнээх үлэҕитигэр махтал диэн оскуола коллективин аатыттан махтал тыллар киирдилэр. Ону тэҥэ махтаналлар Эльвира Самойловнаҕа театр хайысхалаах учууталлар оонньуур театральнай оскуола республикаҕа суох да кэриэтэ. Оннооҕор Россия муннуктарыгар да суох быһыылаах. Һылтан һыл хонун испэктээкилгэ оонньуур артыыстарга махтанабыт. Оскуола директора Софья Васильевнаҕа эмиэ махтанабыт. Дьонун өйөөн, маннык оонньууларыгар күүс-көмө буоларыгар, хаһан да сыанаҕа оонньоон көрбөтөх дьон эбиллэн иһэрэ сүрдээх үчүгэй, инникитин да сонун туруорулары күүтэбит диэн сүрдээх үчүгэй алгыс тылынан биһиги көрөөччүлэрбит бу санаа ситимэ биэригэ сүрдээх үчүгэйдик, көхтөөхтүк кытта олоролоруттан махтанабыт. Билигин эмиэ биһиги түһүлгэбитигэр кэлэн олорор эмиэ эдэр уһуйааччы төрөөбүт төрүт үгэспитин дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдээччи бэйэтэ республикаҕа биллэр оһуокайдьыт, ону тэҥэ бу улууска аҕыйах ахсааннаах народнай ансамбллартан биирдэстэрэ бу Дьүһүйүү фольклорнай ансамбл халайааччыта Евдокия Владиславовна Захарова. Киниттэн маннык диэн вопрос ыйыппыттар. Олоҥхо тула вопрос. Олоҥхону оскуола хаастааҕыга хайдах угуйуохха, үөрэтиэххэ сөбүй диэн. Дьэ. Үтүө күнүнэн то ити олоҥхону оскуола хаастааҕыга үөрэтии диэн үтүөбүн эмиэ бэйэм толкуйдуур баҕа санаам диэбит курдук олоххо киллэрэр туох эрэ ыаллаах-оруктаах диэн ылсыбыт дьиэһи диэн баҕа санаалаах бу билигин алтыс уонна бэһис кылаас буолан үөрэнэ сылдьар оҕолор бааллар оскуолабытыгар ол кылааска эмиэ били туох курдук боруобаҕа диэн Хара маҥнай бастакы кылаастан саҕалаан, эмиэ төрүт культураҕа сыһыаран, хомустатан, ыллатан, туойтараан, оһуохайдатан диэн дьарыктаабытым. Онтукам ити бэһис кылааска таҕыстахтарына быстан хаалар иһитимэ. Тохтоон хаалаллар уже программалара элбээн, бу уроктара, эбиэккэннинээҕи дьарыктара элбээн уже иһитиммит сүтэн хаалар. Ол түмүгэр эмиэ халгыы хайдыбаттар уонна төрүттэ умнаҥа иһэллэрэ. Бу холобур, бу маҥнай аан бастаан бу оҕолору ыларбар миэхэ хахлыы хаҥараллара дьэ кырдьык ыарахан. Ол иһин хара маҥнай кыттан оҕону бу уһуйаантан үөрэтиэххэ эбит, сөп эбит диэн санааммын бу тэттик олоҥхоҕо киириитэ да буоллун холобур. Үстүү, түөртүү строканнан бу ансамблга бу уопсай ансамбл курдук олордуталаан баран хибээстээн бу кэнниттэнэн хаҥараҕын бу кэнниттэнэн хаҥараҕын диэн бу олоҥхо хитимин хитимниир курдук ис хоһоонун арыйар курдук тэттик отрывок ыламмыт холобур үөрэттэхпитинэ иһин туох эрэ хайдан онтукаларын улааттахтарын эмиэ биир кылааска киирэллэр буоллаҕа дии. Ол олоҥхолорун эмиэ кэҥэтэн устунан 11 кылааска дылы холобур биир олоҥхоннон үөрэтэн иһин туох эрэ өйдөбүл ылыахтара этэ диэн баҕа санаалаахпын бэйэм. Уонна бу олоҥхо тула холобур биһиги нэһилиэккэ Изабелла Ивановна Макарова диэн толоон туорааҕа эмиэ хаҥа эдэр бу көлүөнэ оһуохайдьыта диэхпин сөп уонна олоҥхо айааччыта олоҥхоһута эмиэ үүнэн хайдан таҕыста диэхпин баҕарабын. Ол кини хуруйбут аан маҥнайгы олоҥхото таас бурай олоҥхото халыҥ кинигэ буолан бэчээттэнэн тахсыбыта ол бэйэтин үлэтин түмүгэ диэхпин баҕарабын ситиһиитэ ол хуруйбут олоҥхотунан улууска күрэхтэһэн бэйэтин хуруйбут олоҥхотун үөрэтэн өйүгэр хатаан бу республикаҕа буолар олоҥхо күрэстэригэр элбэхтик кыттан сыанабылларын ылан эмиэ бэйэтин ситиһиитэ буоллаҕа дии тоҕо олоҥхо суруйар киһи олоҥхолуур киһи Ол хону биһи культурабыт өйөөн, эмиэ хобу кинигэ буолан тахсарыгар эмиэ улахан көмөнү оҥорбуттара диэхпин баҕарабын. Уонна бу кэлиҥҥи кэмҥэ эмиэ бэйэтин баҕа санаатынан бу кэнчээри ыччаттарбар олоҥхо саха тылын сүмэтэ түмүллэ сылдьар айымньыта буоллаҕа дии. Ол хону үөрэттэхтэринэ кырдьык хахабыт тылын илдьэ хайда туруохтара да диэн эмиэ бэйэтин баҕа санаатынан толугурдаах торбос уонна аһа сылдьан абааһы диэн олоҥхону кылгас оҕолорго аналлаах олоҥхону суруйда. Ол туката эмиэ үчүгэй баҕайы бу красочнай оҕолорго сөптөөх, оҕо хараҕар хатанар, уһуйааччы хараҕар хатанар гына оҥоһуулаах бэчээттэнэн билигин күн сирин көрөн атыыга даҕаны баар диэхпин сөп. Онон уһуйааччыларга оҕолору бу уһуйааҥҥа үөрэтэр баспытааталларбытыгар этиэхпин баҕарабын. Уонна өссө билигин үһүс оҕолорго аналлаах эмиэ олоҥхото эмиэ суруллан бэчээккэ бэлэм сытар. Ол-ол кинигэбит эмиэ күн сирин көрөрө буоллар диэн баҕа санаалаахпын бэйэм оччоҕуна биһиги нэһилиэкпит, улууспут, республикабыт бу сахатын тылын сайыннарарыгар күүс-көмө өйөбүл буолуо этэ диэмин эмиэ баҕа санаалаахпын. Евдокия Владиславовнаҕа махтал. Дьэ ити курдук Владиславовна бэйэтэ кырдьык фольклор эйгэтигэр сүрдээх элбэх оҕону даҕаны улахан да дьону таһаартаан эрэриттэн биһиги бу уһуйааччы быһыытынан кинини үрдүктүк сыаналыыбыт. Ол курдук бүгүҥҥү санаа ситимэ биэригэ эмиэ бу Изабелла Макарова толоон туорааҕын ис кутун иитиэхтээн бу Юю ансаабылга сылдьан ити бэйэтин ис кутугар илдьэ сылдьыбыт кыаҕа, талаана арыллыбытыгар бу Владиславовна эмиэ улахан өҥөлөөх, ол иһин бу махтал тылларын эппиттэр. Изабелла Макарова толоон туораҕа олоҥхо суруйан тахсан эрэр улаханнык киэн туттабыт. Инникитин да айар үлэтигэр ситиһиилэри, сайыҥа айымньылары күүтэбит уонна халааччытыгар эмиэ махтанабыт диэн бу биһиги көрөөччүлэрбит бэйэлэрин алгыс тылларын аныллар. Дьэ, эппиппит курдук көлүөнэ көлүөнэни холбуйар. Бу дьон олоҕун түмүгэ биһиги кэнчээри ыччаттарбытыгар кэриэс тылларыгар иҥэн тылга иҥэр. Ол курдук ааспыт кэм уонна бүгүҥҥү тыыннаах кэм уонна кэлэр кэнчээри кэми барытын улуу историческай холбоһук оҥорор саамай бигэ, саамай тирэхтээх, тыыннаах ситим бу тыл буолар. Онон биһиги Элгээбит нэһилиэгиттэн бу саха тылын, фольклорун, бу Биһиги оскуолабытыгар үөрэнэн бүтэрбит ыччаттар эмиэ сайдыы, салгыы сайыннарар сыаллаах соруктаах үөрэнэ сылдьалларыттан биһиги сүрдээҕин үөрэбит уонна сахалыы бүтэйдии кинилэртэн элбэҕи күүтэбит. Ол курдук бүгүн биһиги түһүлгэбитигэр ыалдьытты бэйэтин санаатын, оноотун этэ кэллэ. Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет фольклорга культурологияҕа магистратуратын бастакы курсун устудьуона Артем Осипов. Кини сүрдээх элбэхтик бэйэтин бу тылын хайыннарар республиканскай даҕаны Россияда үрдүнэн ыытыллар студеннар научнай конференцияларыгар тыл га аналлаах докладтарынан сүрдээх элбэхтик ситиһиилээхтик кыттар. Онон дьэ Артем Хака ыччата төһө бу саха салаатыгар киирэри, талаһары уонна дьэ эһиги ыччаттар бүгүҥҥү сахабыт төрөөбүт тыла сайдарыгар эһиги тугу кынаатый? Туох толкуйдааххытый? Дьэ он туһунан бэйэҥ санааҕын дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдиэҥ дуо? Үтүө күнүнэн, бастатан туран тус бэйэм ааппыттан төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүнэн итиитик истиҥник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Ото биллэрин курдук Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка бу биһиги өрөспүүбүлүкэтигэр өрөспүүбүлүкэбитигэр хаамай соҕотох норуоттар тылларын уонна култуураларын үнүстүүтүгэр тон буоларын курдук сылын аайы элбэх тон ыччат туттарсан киирэллэр. Ол курдук буоллаҕына Арассыыйа уонна Саха Республикатын бүдүһүөтүгэр кинилэр үөрэнэн киирэллэр. Туох Отаманна бары түөт сыл, биэс сыл үөрэнэн бүтэрэллэр. Оттон салгыы бэйэлэрин идэлэринэн үлэлии эбэтэр буоллаҕына бу салгыы туттарса магистратураҕа үөрэнэ киирэллэр бэйэлэрин хайысхаларыгар. Оттон ыччаттар бу биһиги төрөөбүт тылга сыһыаммыт хайдаҕый билиҥҥи туругунан диир эбит буоллахха, оттон хаһан баҕарар туох барыта кыраттан саҕаланар. Ол курдук барыта дьиэ кэргэнтэн быһаччы тутулуктаах иитии-үөрэтии оруола наһаа улахан суолталаах уопсайынан төрөөбүт тылы кэлэр көлүөнэ ыччакка тиэрдии туох үлэтэ билигин бэйэм санаабар наһаа күүстээхтик бара турар диэммин көрөбүн. Ол курдук буоллаҕына ити элбэх сахалыы тэрээһиннэр, биэриилэр, бырайыактар оҥоһуллан көрдөрүллэллэр. Ото бу барыта буоллаҕына төрөөбүт тылбытыгар убаастабыллаахтык сыһыан убаастабыллаах сыһыан диэн мин сыаналыыбын тус бэйэм ыччат киһи буоларым быһыытынан оттон буоллаҕына Ото ити төрөөбүт тылбытыгар ити араас мөкү өрүттэр ити этэр буоллахха ото билиҥҥи туругунан кистэл буолбатах. Эдэр ыччат билиҥҥи төрөөбүт тылга сыһыана лаппа мөлтөөн иһиитэ оттон бу олохпут Төрөөбүт тылбытыгар сыһыаммыт куһаҕана, мөлтөҕө уонна иитии оруола наһаа улаханнык кинилэргэ дьайбатахтарыттан бу улахан көстүү буолар. Оттон итиннэ өссө туһаайан этэр буоллахха, уопсайын эдэр ыччат эрэ диэн буолбакка, бу билиҥҥи хайдыылаах үйэҕэ улахан да дьоннор нууччалыы сахалыы тылы кыбытан хаҥарар буоллулар. Ол иһин буоллаҕына бу төрөөбүт тыл диэн ханнык баҕарар омукка кини барҕа баайа инники олоҕун түстүүр этэргэ дылы үнүстүрүмүөнэ буолар дии саныыбын. Уонна буоллаҕына ол иһин төрөөбүт тылынан хаҥарарга, иитэргэ, Инникитин бу төрөөбүт тыла үйэлээх буоларын туһугар элбэх үлэ барыан наада дии саныыбын. Уонна онно төрөппүттэр уонна уопсайынан оҕолор онно наһаа улахан болҕомтолорун уурдахтарына бу төрөөбүт тылбыт салгыы хайдыа, чэчириэ, үүнүө диэммин саныыбын. Махтал. Махтал Артемҥа ити курдук биһиги ыччат дьоммут бэйэлэрин санааларын оноолорун ити курдук көҥүллүк саҥара олороллоруттан биһиги сүрдээҕин үөрэбит. Бу Артем эппитин курдук кырдьык биһиги билиҥҥи күннээҕи олохпутугар сүрдээх кирдээх тыллар диэбит курдук. Ол курдук туох ыыс бурут ол аата нецензурный мара тыллар, бу жаргон, ыччат, молодежный сленг диэбит курдук тыллар биһиги күннээҕи тылбытын сүрдээҕин сыырдаллар. Билиҥҥи кэмҥэ сүрдээх элбэх тыл үөрэҕэр бу учууталлар билэллэрин курдук, тыл үөрэхтээхтэр билэллэрин курдук элбэх стиллэр бааллар. Ол курдук кэпсэтии стилэ, уус-уран литература стилэ, өссө наука стилэ, өссө дьыала стилэ диэбит курдук. Ол гынан баран бу биһиги күннээҕи кэпсэтиибититтэн биһиги төрөөбүт баай тылбыт сүрдээҕин дьадайар. Ол кэнниттэн өссө халгы биһиги ыччаттарбытыгар бу фонодиверсия диэбит курдук били наука тылынан эттэххэ иккилии тыл өтөн киирэн биһиги бэйэбиттэ билбэппитинэн нуучалыы хахалыы хаҥарар буолан хаалбыппыт аҕыйах сыллаахха дылы ити курдук көстүү биирдэбит дэҥ кэриэтэ били өлүөхмэлиэ хаҥарар диир эбит буоллахпытына бэйэбитигэр ити күннээҕи олохпутугар эмиэ тиийэн кэллэ. Онон дьэ биһиги күннээҕи олохпутугар туттуллар тыллары төһө сөпкө туттабытый диэҥҥэ бу тылы төрөөбүт тылы чинчийэн үөрэтээччи биһиги тыл үөрэхтээх Прокопий Митрофанович бит биһиэхэ сүрдээх күүс-көмө буолар. Бу эргээйлэр биһиги эмиэ бэйэбит онтубутунан киэн туттабыт. Онон кини биһиги түһүлгэбитигэр ыалдьыттыы олорор. Кини билэрэ диэн сүрдээх элбэх. Бу санаа ситимэ диэн биэриини эмиэ кини бу ааттаан таһаарда. Ол курдук ый аайы санаа ситимэ диэҥҥэ биһиги көрөөччүлэрбит бэйэҕит санааҕытынан ханнык темаҕа бу Прокопий Митрофановиһы даҕаны атын даҕаны тыл үөрэхтээхтэрин, атын идэлээх дьоннору кытта көрсүөххүтүн баҕарар буоллаххытына, биһиги бу аһаҕас эфиргэ үлэлии олорбутунан туһанаҥҥыт, WhatsApp-ка суруйаргытын эмиэ күүтэбит. Ол курдук бүгүн Прокопий Митрофановичтан биһиги тылбытыгар бу уһатыылаах, хоһуллаах тыллары биһиги сыыһа туттарбыт элбэх. Ол курдук бу аҕыйах тылта тылы быһаараргар биһи көрдөөбүт. Ол курдук быһыылаах, быһылаах диэн ити икки тыл баар. Билин кыратык бу туох күннэ алахпытар туттар тыллары быһаарыаҕым. Тоҕо диэтэххинэ мин архаизм буолбут өлүк түйбүт тыллары эргэрбит тыллары билэттээппин бэйэм да элбэҕи билбэппин. Ол гынан баран сахалар түҥ былыргыттан тоһуруктаах бичиктээх дьоннорбут. Бу төрүт тыл туһунан, сурук-бичик туһунан кэпсэтэрбит диэн кыратык сахалар маннык суттаахтар эбит диэн аҕыйах кинигэттэн булбуппун эйиэхэ билиһиннэриэм ол ааттар баара билэргит буолуо. Үрүҥ Элкэнэй кини үрүҥ хара суруктаах диэбиттэр. Ол аата бу киһи буоллаҕына бу киһи буоллаҕына чэрэлиинэн наһуруйар буолбут кэннэ суруктаах киһи буоллаах. Сахалар ол кэмҥэ этээччилэр бат үрүҥҥэ хара наһуруллубут диэн. Халлаан дьылҕаһат сурук диэн баар. Хара сурук диэн баар. Ол хара сурук диэн оттон ньуучалыга черная книга диэн баар буолаахпыт да. Онтон халлаан суруксута диэн баар. Омонума суруксут диэн баар. Уһун дьуран таай суруксут диэн баар. Дьылҕаһат суруксут диэн баар. Онно оҕолорбут суруктаахтар эбит. Уол кыыс суруксуттар диэн баар. Үрүҥ хара суруктаах үрүҥ кэнэй тойон диэн. Таҥха хаан суруктаах диэбиттэр. Суруктаах суланар суо хаан диэн. Ити ааттар бардын ити Ойуунускай тан Кулаковскайтан уонна ити Пекарскай хылваартан булан ити хуруйталаатым. Өссө да элбэх буллар. Мин бу таба көрбүтүм эрэ итиччэ. Уонна номоххо кэпсэнэринэн буллааны Эллэй дааны омоҕойдоот бичиктээхтэр да диэн онно боххо баар ити холлуу. Алтан bir сыллаахха таххабыт кинигэ бар бит, эргис кинигэтэ, онно аахтаххытына баар. Кинилэр кинилэр буоллаҕына хуруктара атын буолан бичик диэххэ. Тоҕо диэтэххэ кинилэр соһо кыраасканнан хуруйан бичийэн ааспыттара маны биһэн хоруйбуттара билигин даҕаны ити хоруктаах хайалар көстө тураллар бадда. Хурук диэн малаата түҥ былыргы ити үйэтитээри тааска маннык хурааһынынан сураа диэн тыл баар бадда. Хуруйбут буквалара ити хурук диэн буолар. Холобур ити Орто Азия да көрүҥ, ханна да көрүҥ, Египеккэ да көрүҥ, хуруктар бүтүн хурааһын рунический ыыппараларын көрдөххүнэ биһиэнэ билиҥҥитин курдук маннык туох курчавай маны эриллэҕэс буквалар охторбот да. Холор болаана онтон красканы хоруйар болахана маны биһэҕин ба бистен тындакар. Холор онно эбиллер ик бары сыһыары. Биһэҕэ хаамы туттуллар тыл э сыһыары ди холор мэник диибит, тэник диибит, килбик диибит, симик диибит, мэнэрик диибит ити курдук элбэх баайтыллар балла. Онон ити хурук бичик диэн тылбыт быһаарда инньэ дии саныыбын. Дьэ онон ити боппуруос бербиккитигэр быһаарсан көрөм. Биһиги бэйэлээтэр бэйэбит тылларбытын, төрүт тылларбытын отой төрүт умнан баран иһэбит. Ону бэйэҕит билэ сылдьаҕыт, көрө-истэ сылдьаҕыт. Бу бэйэбит төрүт тылларбыт отой эрчэргийбэттии эргирэн баран эрэллэр. Устунан архаизм диэн буолар улы. Отой туох да төтөлө суох төннүбэт курдук эмиэ умнуллан, тумнуллан, күннээҕи олохпутугар туттуллар буолан эрэр. Туттар да тылларбыт ити сыыһа-халты суруйабыт да, таҥарабыт да. Би таба хоруйбат, сөпкө хаҥарбат, иҥэрбэт буолан эбит. Онно хаҥарбат, иҥэрбэт буоллахпытына, олорбутугар төрүт тылбытын иҥэрэрбит эмиэ ыараан киирэн барар. Ол ити аҕыйах тыл баһаарымтан манна кэпсэппитим. Оны ити быһыылаах диэн иккиилаах оруллар, уонна быһыылаах диэн. Быһыылаах диэн холоор синоним тыллара курдук диэххэ эбэтэр туох диэххэ эбэтэ буолар. Чэ курдук диэн курдук өйдөбүллээх синонима. Нуучалар диэххэ формалаах диэн. Формалаах Быһыылаах, таһаалаах диэн курдук. Латынь эттэххэ фасоннаах диэн, вид диэн нуучалыыта. Балата быһыылаах, таһаалаах диэн синоним тыллар. Ити кими этта, хэпкэттин билэр этим. Быһыы, таһаа, көрүҥ иһин диэн курдук өйдөбүллээх. Холоор, Уйбаан курдук быһыылаах киирэн кэллэ диипат да. Икки ыылаах уруйаҕын. Онтон киһи хаарбахтыыр буоллаҕына быһыылаах да биир биир буквалаах уруйар. Холоор буоллаҕына оннук быһыылаах, маннык буол буолбут быһыылаах иҥин диэбит да. Оны ити икки тылы һыыһа уруйаллар. Мин хаарбахтааммын уруйар буоллахпын быһыылаахта уруйдаахпына эрэдээк эрэдээктэрдэр эмиэ эриэн тураннар эрдиэсти барбакка көннөрүҥэ аһачылар. Икки ылаан аһаллар. Редакторга этэн көрдөхпүнэ. Тэрэ өссө аха. Э бар оннук гына баппатта ини дииллэр. Өссө эбии Эти быһылаах диэн Иһиллибэт да? Иһиллибэт эбит. Аха. Холбонно, Надежда Михайловна. Ити быһыылаах диэҥҥэ саарбахтыыр эрэ буолбакка, били сэрэйэр курдукка эмиэ туттуохха сөп Оннук быһыылаах быһыылаах диэн да. Ааһа биир ыылаах хэп. Онто ти быһыылаах, таһаалаах диэн онтон тас көстүүтэ да. Быһыылаах бодолоох формата быһыылаах бодолоох диэн. Икки ыылаах. Аха суолтаҕа туттум. Икки ыылаах буолар. Итиннэ буоллар ити алҕастар эмиэ таххаллар ахан. Ону тэҥэ өссө күннэтэ тахсар, дьэ мин күн аайы көрөбүн сөп. Ону тэҥэ ити публицистика истиилигэр ити ордук радиоҕа, телевидениеҕа күннэтэ көрөбүн, истэбин. Уонна ити биһиэхэ ити объявление диэн баар дии. Эргээбит иһигэр дии, итиннэ эмиэ күннэтэ көрөбүн. Сарсыарданнан диэн икки ыннаан суруйаллар. Үтүө сарсыарданнан, массыынаннан кэллим, бардым. Массыына диэн онно нан сыһыарыа биллэр. Иннэ хоһуласпыт ынынан суруйаллар. Массыынаннан ын ын нан диэн сыһыарыы суох һээп. Ону массыына аһаҕас дорҕоонунан бүттэ. Онно нан диэн туттуу түһүк. Түһүк диэн ол да падежта. Туттуу түһүк сыһыарыта нан нэн диэн сыһыарыы биллэр. Ити күннэтэ таххар ити улахан дьоннорго наһаа үгүс элбэх. Сеп аха итини үтүө киэһэннэн диэн суруйаллар. Үтүө киэһэ нэн диэн аха оонньууру нан диэн нан нэн диэн ити күннэтэ таххарда алҕастар итиннэ эттим хэ аха. Итиннэ майгынныыр эмиэ бу тыллар бааллар. Онно эмиэ улаханнык дьоннор бутуйаллар. Дылы диэри, күрэх, күрэс диэн тыллар. Дьэ ити тылларга. Аты дылы уонна диэри де тылбыт ото эмиэ ыга туттабыт. Холоор боллаана холоор туох дииллэр. Элгээ дыл бассыам этэ дииллэр таксистарга холобур. Онтуҥ боллаа ньуучалыы тылбаа туохтаный? Похоже, похож диэн курдук өйдөбүллээх. Это похожий диэн. Дьиҥнэн маладылыы диэн ылан ити ньуучалыы тылбааттан ылан көрдөххүтүнэ ол аата туох буолла дылы диэниҥ Уйбааҥҥа дылы киһи иҥин диимэт да. Тэҥниир Оннук диэтэ быһыылаах иҥин диимэт да. Эбэтэр баллаана туох диигидий көрсүөххэ дылы диигит үксүн. Биирдэ гына манна истэпин көрсүөххэ диэри диир киһини истэпин. Диэри диэн ньуусалыы тубаастатахан туохтан До диэн буоларбат да бары билээт ити до свидания диэбит тылгытын көрсүөххэ дылы дии дьаат. Онтон эмиэ ыһыах олор тылбытын бэйэбит бэйэбит аһыырдаах дьабыт. Ээ онно дьоҥҥо эттэххэ ээ дьон барыта билэр батта туох диэбиттэрин сыата сыатын аһыртын ол буккулаабыт отон оннук сылдьар бу дииллэр. Туох да диэбитин өйдүүллэр батта дииллэр. Итинник онтон үһүс туох туох этим? Күрэс күрэстэһии диэн. Күрэх диэн үксүн суруйаллар этэ аҕайахаллаах диэри. Бу 200 сыл арыйы туттар буоллулар була күрэстэн тылы. Күрэх диэн дьигинэн төрүт уолтата булт терминэ. Булчуттар тыллара. Куобаҕы күрэтэҥҥин бултуур буоллаххына куобах күрээ диэччилэр былыргылар, кырдьаҕастар, этэр куобаҕы үүрүүтээҥин диэччилэр. Онон холо спортивнай күрэстэргэ эбэтэр туохтарга диэххэ бу концертнай күрэстэһиилэргэ күрэхтэн уруллуохтаах, күрэстэн буолуохтаах. Тоҕо диэтэххинэ күрэстэн холбуу туһай формата да. Ол эрэн ким эрэ хоруйарды, кигэрди балахан кинигин кытта охсус диимат, ыспукалаахты. Күөн көрүсүҥ дииппат да. Онoma күрэстэн тутту үөрэннэхтаахыт. Холор боллана оннук тыллар хахатылар наһаа элбэхтэр бу холобур. Оонньос диэн баар ханнык элбэхтиибин да бэйэм да булум хаҥарбар. Туох эһидинник элбэхтэр бу хоонньос, оонньос, барыс, кэлис иҥин диэннэр тэһидинник. Ити күрэх уонна күрэс диэн тылы биһиги эргээйлэр хайы-үйэҕэ бэйэбит күннээҕи уонна бу тэрээһиннэрбитигэр хайы-үйэ Прокопий Митрофанович этэн итини бэйэбитигэр ылынаммыт аара көрүнэн хуруйар буоллубут. Бары урут күрэхтиир буоллахпытына билигин күрэстиир буоллубут. Аны бу эмиэ төрөөбүт уонна төрүөбүт диэн тылы дьэ Прокопий Митрофанович этиититтэн эмиэ Ити тыл хитэри битэрэҥэ иһимэрэ күрэстэн тылтан элбэх сан формата үөскүүр күрэстэһии диэн. Күрэс, онтон күрэстэһии, ис тэстэн, онтон ии диэн туохтураат үөскүүр. Ол күрэстэһии диэн. Онон күрэстэһии буолла диэххитинэ элбэх этаптаах, элбэх туурдаах күрэстэһиилэр. Күрэстэнэн буоллаҕына ньуучала эттэххэ обычно туох диэн биир-бииргэ курдук, масса встреча курдук буолан эп. Холобур буоллаҕына күрэстэһиилэр көрүҥнэрэ элбэхтэр, элбэх баай. Ону билигин туттуох буоллубут. Холобур, силовой көрүҥнэргэ киисини былыргылар күрэс былдьас диэчилэр. Күрэстэс диэбит, күөн көрүс диэчилэр. Оттон буоллаҕына ким скоростной көрүҥнэргэ буоллаҕына инники буоларын сүүрүүгэ да буоллун, хайыһарга да буоллун, чэ скоростной көрүҥнэргэ туох диэччилэр, илин былдьаһыы диэччилэр, атаҕа оонньуутугар ким инники түһэрин быһаарба илин былдьаһыы буолар диэччилэр. Эп, уонна туох дииллэр этэй? Холобур ити тылга, өскө, оннуман атын көрүҥнэргэ кыттар буоллахтарына бэрт былдьаһыы диэччилэр. Ким бэрт буоларын быһаара буоллаххына, ким үчүгэй буоларын быһаара бэрт бэрт былдьаһыы дииллэр этэ былыргылар. Оны билигин буолан куһаҕан эрэ өттүн өйтүүлэр. Эмиэ бэрт былдьаһан бардаҥ диэччилэр. Ити тыллары урут истэргэ буолуот да. Уонна дьэ төрүөбүт төрөөбүт диэн тылга эмиэ наһаабыт куллуу таххар. Ону дьэ Прокопий Митрофанович эрэ өйдөтөр быһылаах. Би үйэбит олохпут тухары диэбит курдук. Төрөөбүт диэннэн сылдьабыт. Төрөөбүт сыл, төрөөбүт дьыл. Ити тылбытын отой төрүт билбэккэ дьэ күн бүгүнэр дылы бары төрөөбүт диибит. Холобур, төрүөбүт диэн тыл бэйэҥ тускунан этинэр буоллаххына, эбэтэр ханнык ара оҕо туһунан, ынах оҕото да буоллун, киһи оҕото да буоллун, төрүөбүт диэн тыл туттуллар. Холобур, баланы олоҥхолорго көрдөххүнэ, Ойуунускай олоҥхотун Ньургубаатын көрөн, бухатыыр буолуохтаах оҕо төрөөн сытар диэн хуруллар. Холобур, төрөө сытар диэбэттэр хаһан. Төрөөбүт диэн айылҕаҕа сыһыаннан көрдөххө, ханнык бара кыыл, сүөл, сүөһү буоллаҕына, ийэтэ, тыһыта төрүүр. Ону ынаҕы ньирэйдэммит буолла, ынах төрөөбүт диэбит да. Биэ кулунчуктаах буолла эмиэ биэни төрөөбүт диибит. Онтон төрүөбүт диэниҥ буолла ити эппитим курдук бэйэҥ тускунан эбэтэр оҕо туһунан этиллэр тыл. Төрөөбүт диэн. Холобур буоллаҕына Пекарскай день рождения диэн суруйбут поляк эрээри эн таба суруйбут. Ардыгар эмиэ икки араастан эмиэ суруйар эбит. Ньуучалыы день рождения диэн төрүөбүт күн диэн суруйбут. Эбэтэр буоллаҕына кырдьаҕас суруксуттарбыт ити революциянан иннэ төрөөбүт дьоннорбут буолла Кулаковскай да буоллун, Ойуунускай да буоллун наар оҕо туһунан этиллэр буоллаҕына төрүөбүт да суруйаллар. Аны страницалар бааллар, интэриэһиргэ киһиэхэ этэн биэриэхпин сөп. Экран Онтон кэлин ити Сүүрбэһэ төрдүн сылтан былаах народный суруйааччылар буоллуннар, кимнээх да буоллун бары төрөөбүт диэн тыл ыттар буолбуттар. Экраны көрүҥ. Ферма ыанньыксыттарыгар үлэһиттэри Экран диэки көрөбүт, ити Эдуард Карлович Пекарскай төрөөбүт диэн тылы Эти баар эбит. Саха тылын тылдьытыгар дьэ ити хуруйбут Прокопий Митрофанович кэпсиирин. Төрүөбүт сир, төрүөбүт дойду. Сүрдээх үчүгэйдик быһааран биэрэр аһа. Билиим олаана көрдөххө дойдуларын туһунан хуруйа буолаллахтарына эбэһээт төрөөбүт дойдум иинде хуруйаллар батта. Итинтэн буоллаана төрөөбүт диэниҥ буоллаана маннык диэн өйдөбүлгэ эмиэ туттуохха сөп төрөөбүт диэни. Холобур, оҕо ийэтэ кийиит буолан атыһыйга баран баран, былыргылар кийиит кийииттэрин үһүгүннэрин дьэ бараллар да. Ол кийиит ол ыйга тиийэн баран оҕоломмут буоллаҕына, мин төрөөбүт дойдум диэҕин сөп, онно туох да ыйабатах. Онно баран төрөөтөҕө да оҕолонноҕо дии. Онтон төрөөбүт сирэ буоллаҕына, ол аҕатын, ийэтин дойдута былыргы үгэһинэн кийиитин ата сиргэ барар. Олор мин инньэ диэн этэбин ону. Ким ылынар ылынар, оһох да оһох. Оннук олохсуйан хаалбыт үөрүйэххэ итинник киллэрэр эмиэ ыарахан ди. Звереви истэбит да. Холор, оннук маннык манныга диэххэ. Прокопий Митрофанович, ити төрөөбүт уонна төрөөбүттэн тылгар хөп түбэһэр Сергей Афанасьевич Зверев тойугар оруобуна этэр эбитти. Оны истиэххэ иҥэрэ? Ол инньэ диэн диэрэ. Дьэ ити курдук улуу Зверев кыыл уола кырдьыктаҕына былыргы тыл илдьитэ буолан ити ровно кини тойугар төрүөбүт диэн тылы иһиттибит. Ити билиҥҥи кэмҥэ уларыйан хаалан биһиги төрөөбүт диэннэн сылдьабыт. Аама кыбылан ылбыккыт ити холоор кини Клоковскайы уонна Ойуунускайы кытта иһин хаастык ива төһө эдэр ситинин онон былыргы тылларга ити төрөөбүт диэн тылы уонна төрүөбүт диэн тылы атынан атын суолталаахтарын билэн итинник эт куоланы этэн ыллаан туойан үйэтиппит запиһа баар. Ити туохтан тыыннаах дакаастабыл буолар. Холобур, билиҥҥи дьоннор төрүөбүттэр, уруйдахтарына редакторда хайдах бары көннөрөн ааһаллар. Онон ити Зверев улахан улуу киһибит ыллаан туойан үйэтитэн ааспыт эмиэ ото аргумент буолар. Онон төрүөбүт диэн тылы төрүөнүөхтаахпыт. Бэйэбит Ону Прокопий Митрофанович эн ити тылларгын баннык көннөрүк аҕыйах ахсааннаах туохха буолбакка киэҥ аудиторияҕа ол аата хуруйан хаһыаттарга журналларга эбэтэр манна брошюра таһаардаххына эрэ дьон били үөрүйэх тылларыгар үөрэнэн хаалбыттар онон бэйи манна кэпсэтиибитин сорох дьон бары элбэх киһи истибэт онон хайдах итини эн киэҥник тарҕатыаххын сөбүй холобур Отон Бары холоору чахчы өйдөөммүт төрүөбүтүн тыл таба туттар буоллахпытына иһин икки тыл баас иһин араарар инибит, арааран өйдүүр инибит суолтатын. Холоор буоллаана Холоор буоллаана ити дьоннору ыйыталаһабын ыйыталаһыам буолуо дотон уааттара көрүстэхтэринэ төрөөбүккэ мен хуйаа дьабын хада уол буолан баран дьээдьэ буолан баран хайдах ол кыстанныҥ да уолланныҥ хайдах төрөөтүҥ диибин оны өһүргэнэллэр арахтар ото маамаҥ төрөөтөҕө дии маамаҥ төрөөбүт эмма төрөөбүккүн диибин оҕотун этилэр бу төрүөбүт диэн тыл этилэр Ити курдук дьону эргэнэһиги тыл үөрэхтээхтэрэ ити курдук хүбэлээн-амалаан биэрдэххитинэрэ биһиги бу күннээҕи кэпсэтиибитигэр сөпкө хаҥарарга үөрэниэтииппа. Онно өссө бу дьикти баҕайы биһиги бары оҕолорбутун сахалыы ийэ аҕа дэттэрэр таһатыбыт ди. Ол гынан баран кэнники маннык диэн эмиэ баар диэбитим ди хаһан эрэ били папа папа дии сылдьан аҕабытын па диибит диэн. Онтон эн төттөрүтүн мама папа диир хөп диигин ди хакалы. Дьону эн туох диэн быһаарыҥ этэй? Тээтэ диэн эмиэ. Былыргы синоним тылбыт холобур туохха ити тээтэ диэн тылбыт синонима Холорбола аҕа диэн отой ньуучалыйтах аччыста уолтата охтыл отой түүр да тыллаахтарга бу төрүт биһиги тылбытыгар даҕаны. Холорболана омук аайы барытыгар кытайдарды истиҥ маам дииллэр бит кинилэригэр мама дииллэр, английскайдарга да мама дииллэр, Пакистаҥҥа да мама дииллэр, мам дииллэр, кылгата кылгас формаҕа, пап дииллэр, папа дииллэр. Ити хаамай былыр туох Биһиги эрбитиннэ 15 үйэтигэр хахалар биир уустарын аата Сколот Уус диэн ааттаан Геродот диэн улуу история аҕата диэн аата үкпүккэ хуруйбута баар. Ол кини хуруйбутунан икки араастык хуруйбут. Бу грек Сколот Уустар аҕа таҥараларын аата Пап Эй диэн, икки Пап Ай диэн. Оттон Ей уонна Ай диэн иккиэн хахалыы тыллар батта. Онно. Ол аата папа иэйэр папаны, иэйиилээх папаны пап иэй дииллэр эбит. Онтон ол айар, оҕону айар иһин пап, папаны буола паппей дииллэр эбит. Итис ол склад уус диэн, диэн уустар буолла аны кэлин тыычча хасарыллаах диэбитэ да дарыйыраахтааҕа иһин илии киириэн Тыыччаһын иннинэ Сколот, Сколот уус диэн ааттарын уларытаннар Скиф диэн ааттаммыттар. Ити ньуучалар ыһыахыралар диэн Скифтэн Геродот хоруйбутаба Скитай диэн. Биһи олоҥхобутугар баар ааттар бара тай диэннээхтэр бата. Зиверов олоҥхотун ааты ким этэй? Кулун кукастыттаах Куллустай диэн ким диэн да уһун дьурантай да уруксуп баар Дьурҕастай диэн баар, Кулантай диэн баар. Тэһитин аатырдахха наһаа элбэх Батай диэннээх. Кинилэр аҕа таҥараларын аата Таргитай диэн эмиэ. Ол кинилэртэн тарҕаммыт дьоннору ол барытын холбуу общее название диэн суруйбут Таргитай диэн. Ити хахлар сылдьаллар дьиинэн билинэн ньуучалы биһи предкалар биттен хуруйар буолан эрэллэр. Хахалар отой былыргыттан баар Ол аата мама, папа диирбит хахалыы диэн эп диэхпитин уу хахалыы диибит. Онон оҕолоргутун папа диэмэҥ, мама диэмэҥ диэн бобуохтаах. Улахан синоним тыл. Билигин өйдөхтөөххүт. Холор диэн курдук. Холор Малай Азияҕа бары таҥаралары, айыылары төрөппүт богиня ньучулута аата ким диэни энциклопедия биирдэм көрөөт Маа диэн. Маа. Бу оҕо буолан бастаан хаҥарарыгар биир тылы хатылаа да хатылаа буолар. Былыргы тыллар барыта биирдии сүһүөхтээхтэр. Холобур ма, па, дя, тё, ка индиан курдуктар. Хитинтэн таххыт тыллар. Холобур няня, тетя, дядя, папа, мама, кака диэн. Тыытыманы бу ка диимэ толор. Онтомаланы арда кака диин. Икки били икки төгүл хаҥартахан кака диэн булан тахар. Онон буллаан эти мама, мама, мама иһин кылгас форманан хаҥартахтарына дьигинэ оҕобут хаҥарар диэн токуйдуохтаах. Былыргы Азия тыллара уонна төрдө саха тыллара. Биэҕэ буоллаҕына маа диэнтэн таххыбыт тыллар бааллара. Хахалы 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 махалы диэн аҥарабыт маха диэн тылбытын билбэппит. Онтон буоллаана Ксенофонтов кинигэтэ бар дии урааҥхай хахалар дэннэрэ. Онно боһоруллуутун родная мать диэн дьэр. Онтон аҕа диэн тылы тоһыыһа диэтим да. Аҕа диэн тыл төрүт уолтата старший диэн. Аҕа. Кини сааһынан мииттэн аҕа дииппит да. О, ол аата отойдаан старший диэн өйдөбүллээх. Онтон түүр тыллаахтарга барда аҕа диэн тыл имя старший диэн. Отон концерт иһин былыр ыллаабыкка буола. Ага кумах истиэбэр туар туар диэн тыллар даҕырыы бар этэ да. Ол да улахан улахан истиэптэн өйдүүр. Түүр тыллаахтарга аҕа диэн тыллара биһэттэн конечно атын. Кинилэр буоллаҕына ата дииллэр. Эбэтэр ада дииллэр. Холоро түүр актара революцияны халайбыт аҕа баһылыктарын аата ким диэн Ататюрк диэн, старший диэн. Ити папа диэн тылы хаха тылы диэтим да. Ону папаха диэн тыл барбат да. Ону хылабарга эбэтэр энциклопедия көрөөрүҥэ тюркское слово диэн бэккэ уруйаллар. Ону быһаардын кэйэн биэрбэттэр. О түүр тыллаахтар били аҕаларыгар старшай киһини, баһылык киһини тугунан билэллэрий? Бэргэһэтинэн. Бэргэһэтинэн. О, ол эн папа аҕа диэн тылтан үөскээбит икки тыл папаха диэн. Холор икки тылтан үөскээбит тыл билбэт дьоннор мөккүһэллэр холор. Онно бүгүн диэн тылы хатаан баарбаккыт бот диибин. Холор бу күн диэн тантахпыт. Бу олоппостоохпут дии. Олоппос диэни быһаара диэхэ быһаара киһи еми. Олох мас диэн. Олох диэн да. Онтон тугунан оҥоһуллубун этэр тыл мас диэн. Онтон уларын икки өттүн өрөссөмнөөсө бараҥалан олох диэн буолан пы буолаалар, мас диэн ым бука диэн пы буолаалар. Холор иһин тылы хатаан быһаарар этимологическай ырыты оҥоро буоллахытына өйдөөн барыах мантаньа. Этне курдук Прокопий Митрофанович хас биирдии тылы төрдүн, бартын ити курдук төһө баҕарар кэпсиипси олоруоххун хөпти. Дьонон өссө бу дьыл уонна хыл диэн тылы бүгүн ыйытыам. Онтон аныгыскы санаа тимигэр өссө бэйэҥ санааҕын атын араас тыллары биһи көрөөччүлэрбит эмиэ аһаҕас эфир нөҥүө биэриэхтэрэ. Дьэ бу дьыл уонна хыл диэни дьэ өссө төгүл. Күннэ алаппыт өрмө бутугас курдук буккуллаан албыт тылбыт хаҥа ити ким Европаттан киирбит хаҥаһыл да буоллар холоор тохсунньу бастакы күнүгэр хаҥаһыл буоллаҕына үгүстэр саҥа дьылынан диэн аһаллар батта эбэтэр плакат уруйбуттарын көрдөххө баннер баарын көрдөххө хаҥа дьылынан диэн буолбут дьыл диэн тыл буоллаҕына бүөтүлүн тыычаҕа сүүс хас сыллаахха таһылын умнан аастымча бүөтүлүн диэн билэҕин о языке якутоптан уруйбут кинигэлээх тулҕан баайа ол кэлин Новороссийская 91 сыллаахха таххыбыта онно дьыл диэн тыл Тыынчаҕа 151 дииллэр манна. Дьыл диэн тылы быһаарбыта буола время года диэн. Время года диэн өйдөөн көрүҥ эрэ. Сыл диэн өйдөөтөбүт время года. Ол аата төгүрүк сыл, бүтүн сыл иһэр баар ханна эрэ кэрчик кэмнэр диэн. Кэрчик кэм. Холобур хагаларга буоллана түөрт дьыллаахпыт холобур. Хайын диэн баар, күһүн диэн баар, кыһын диэн баар, хаас диэн баар. Онтон буоллаҕына дьиҥинэн дьыл диэн буолар. Холор буоллаҕына хааскы хааскы кэмнэ диибит, дьыл да дииппат да. Амма хааскы диэн кэм диэн туохтаах время диэн өйдөбүллээх ба дьыл дэниллэр. Холор айын от-мас көҕөрбүт кэмин буоллаҕа хахалар өҥ дьыл дииллэр. Онтон буоллаҕына үчүгэйдик от үүммүт сайынын буоллаҕына өҥ сайын дииллэр. Нэтэ уратылаах. Манна күбээн истэн астахына өҥ дьылдан үчүгэйүнүлээх хайыны өйдүүбүт эрэ билигин. Онда хаасаа дьигнэ хут дьыл була Пекарскай киниэтин аарыҥын онно дьыл диэҥҥэ холоор хаас ириэрэн баран тоҥорор тоҥорон баран астына ириэрбэтэҕинэ эбэтэр буоллаҕына уһуннук хатаан турдаҕына аһылга хаан аһыыра мөлтүүр мууһураан алар бу ону бу сут дьыл дэниллэр Оны билима хут жыл диэни сут сыл курдук өйдүүлэр үгүстэр. От үүммэтэх хоһоон сыла диэн курдук. Дьыл сыл диэн арааран өйдүөхтээх холобур. Оттон холор буоллаҕына ньууччалыы эттэххэ ити время года диэни таһынан сезон диэххэ эмиэ Ол оччоҕуна ээ хаҥа дьылынан диэбиккит с новым сезоном диэн тыл тыл бастанар ньуучалыыта. Онон ити тылбытын баҕас арааран өйдүү үөрэниэхтээхпит. Сити аҕыйах тылы итини кэпсиибин. Аха. Дьэ Прокопий Митрофановичка өссө ким тугу ыйтан баҕарарый? Ити кэмҥэ мин өссө бу аһаҕас эфир нөҥүө вопростар киирбиттэр. Ол курдук Эльвира Самойловнаҕа инникитин сыанаҕа ханнык испэктээкили күүтэбитий? Уонна түгэнинэн туһанан испэктээкилгэ ити үлүгэрдээх таҥаһы бэрийэр, тигэр Ульяна Самойловнаҕа өссө төгүл махталбытын тиэрдэбит диэн биһиги көрөөччүлэрбит бэйэлэрин үтүө тылларын эппиттэр. Аха, Ульяна Прокопьевнаҕа кырдьык улахан улахан махтал. Элгээгэ бу кэнники кэмҥэ барыта алта спектакль турда. Онно туох баар таҥаһа барытын кырдьык Ульяна Прокопьевна илиитин токкуйун иһинэн барар. Балана быйыл ити эппитим ди Егор Михайлович Николаев Холоһуох уолчаан диэн автобиографическай ити суруйуутун ааҕан баран драмаҕа түһэрдим. Спектаклин күүтэбит, аны күһүн турара буолуо диэн. Билигин учууталлар эгиэҕэ игин киирэллэр, онон олох төрүт холотоһуох баран эрэллэр. Онон билигин холотоһуох учууталлары тыыппаппын бу. Онон күһүҥҥүттэн иин аҕаланара буолуо. Онто күүтэбит бу. Эпиппит курдук туох баар биһиги норуот олоҕо, айылҕата барыта бу тылтан тыын ылар. Ол курдук ийэ айылҕабыт бу айар дьон күүһүнэн биһиэхэ саныыр санааланар, биһи көрөр дууһабытын долгутар ылбаҕай ырыа, тохтор тойук, үтүө көстүү буолан үөрэнэр. Ол курдук бүгүҥҥү биһиги биэрбитигэр Архив Абаҕынскай тылларыгар уонна Маржеркоп матыыбыгар Күрүлэс күргүөм диэн ырыаннан эҕэрдитин тиэрдэр Долан Трофимов. Долантай диэн буолар. Сэрэ ийэ тыл күнүнэн оттон хурук бичик күнүнэн күөх экраны көрөөччүлэри эҕэрдэлээн туран Күрүлэс күргүөм күннэргэ диэн ырыаны доҕуһуолаһуох эт куоласпынан ыллаан иһитиннэриэм баһаалыста. Күрүлэс күрүгөм күннэргэ күндэрэ дьэргэли миичэргэ көтөрү дьырыла сириатыгары көмүс долгун аласпар көрүлү көтө дайбакка көҥүлү тыына тойбакка балаҕаҥҥа сыттамый баладыйан халамый сайаҕас салгын балыгар сайдам мүөттэйдир гылыгар бигэнэ уста сылдьарбыт биэрэҥэрдэ дайбырбыт Алаас симэҕэр үөскэммин арый чөлкүөх кэлэммин алыс даҕаны таптыыбын арылдьытар буолбаппын Аны аҕыйаҕыйынан аралаам аралаам артыалынан күрүгэмнэн алардыһын сиэттиһэн бастыҥы хотуур үлэтигэр айдан майдан жарбаңар хоруйа охсо киириэхпит хоһон ырыа тэритиэхпит Ийэ тыл күнүнэн, Хурук бичик күнүнэн махтал! Махтал, Дуолаҥҥа. Ити курдук народнай поэт күннүк уурастыырап эппитин курдук сүрэҕи, дууһаны долгутар күүстээх, кыахтаах, имэҥнээх, илбистээх сахабыт тыла хайдахтаах курдук кэрэни дьиктини диэх курдук. Дьэ бүгүн бу санаа ситимэ биэрбит биһэнэ эппиппит курдук аһаҕас аһаҕас эфиринэн бара турар. Бу биэригэ мин сүрдээх үчүгэй, үөрүүлээх, элбэх миссиялаахпын. Онтубун билигин эһиэхэ этэттиэм. Этиэм, сырдатыам. Ол иннинэ эмиэ көрөөччүлэрбит эһиги бэйэҕит ыйытыктаргытын биэрэ туруҥ. Билигин салгыы хаамай үөрүүлээх түгэннэри билигин эһиэхэ тиэрдэбин. Ол курдук биһиги эргээбитигэр бу тыл ыйыгар сүрдээх элбэх тэрээһиннэр бардылар. Ону тэҥэ быйыл биһиги биир дойдулаахпыт саха классик суруйааччылартан биирдэстэрэ Алексей Андреевич Күндэ бу Күндэ аата сахаҕа мэлдьи күндү диэн улууспутугар даҕаны республикаҕа даҕаны улахан тэрээһиннэр буолбуттара. Дьэ бу тэрээһиҥҥэ бу Элгээйи нэһилиэгэ эмиэ көхтөөхтүк кыттыбыта. Ол курдук күндэ хоһооннорунан дьүһүйүүгэ биһигини салайан, барытын уус-уран өттүнэн бэлэмнээбитэ Эльвира Самойловна уонна бары билигин кини кэпсээбитин курдук үйэтитии диэн сүрдээх улахан проега улууска бу бастыҥ үлэлэргэ нэн биллэрилиннэ. Онон Эльвира Самойловнаны өссө төгүл ити проегын кыайбытынан эҕэрдэлиибит уонна бу культура, республикабыт культуратын уонна духовнаһын министрэ Юрий Степанович Куприянов махтал суругун бу үрдүк сыанаттан туттарарбын көҥүллээҥ. Ол курдук благодарность объявляется Николаевой Эльвире Самоиловне, режиссер Эльгайского культурного центра «Узор» Сунтарский улус за вклад в развитие культуры и искусства Республики Саха-Якутия. Пусть ваше будущее будет переисполнено добром и любовью к вечному и духовному диэн баран Юрий Киприянов сүрдээх үчүгэйдик эриллэҥнэттэн илии баттаабыт, махтал суругун туттарабыт. Уонна бу күндэҕэ анаммыт кинигэ уонна бу тэрээһиннэргэ эмиэ сүрдээх биһиги улууспут культурата таһаарбыт бу бэлиэ бэлиэтин туттарарбын көҥүллээн. Аха, чэ, эҕэрдэ улахан. Өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабын. Дьэ ону этэн туран өссө бу тыл сурук бичик күнүгэр биһиги бүгүн кэпсээбитим курдук Семен Андреевич Новгородов быйыл 130 сылын туолла төрүөбүтэ. Онно кини латынскайынан суруллубут маассабай сурук бичиги олохтообута диэн эттибит. Ол курдук биһиги Элгээбит нэһилиэгин бу культура дьиэлэрэ кыттыһаммыт, латынскайды ааҕабыт диэн улуустааҕы күөн күрэһи ыыппыппыт. Онно элбэх кыттааччы кытынна. Онтон үөрөхпүт иһин бастыҥнар биһиги Элгээбит нэһилиэгиттэн буоллулар. Ол курдук үһүс бочуоттаах миэстэни ылла Элгээйи орто оскуолатын алын кылааһын учуутала Зинаида Викторовна Ким. Бу көмүс солотуулаах махтал суругу киниэхэ тиэрдиэхпит, учууталлар тиэрдиэхтэрэ. Иккис миэстэни бу күрэспитигэр ылла Евдокия Егоровна Татаринова, Елочка уһуйаан иитээччитэ. Уонна бу күрэспит эмиэ муҥур кыайыылааҕа бастакы миэстэни ылла. Биһиги ортобут түһүлгэтигэр олорор Элгээйи орто оскуолатын саха тылын уонна литературатын учуутала Надежда Михайловна Попова. Эҕэрдэ! Өссө да ситиһиилэри уонна мэлдьи бу курдук көхтөөхтүк кытта тураргар уонна Надежда Михайловна баһаалыста барыма. Өссө төгүл бу төрөөбүт тыл күнүгэр республикатааҕы сахалыы диктант суруйуутугар биһиги нэһилиэкпититтэн эмиэ элбэх киһи кыттыбытыттан саамай бастыҥ суруксут ааты иҥэрилиннэ Попова Надежда Михайловнаҕа. Эмиэ улахан эҕэрдэ. Дьэ, ити курдук биһиги бүгүҥҥү төрөөбүт тылга аналлаах санаа ситимэ диэн аһаҕас биэрибит түмүктэниэн иннэ өссө ыйытыктар баар буоллахтарына баһаалыста ыйытабыт уонна бэйэҕит санааҕытын өссө төгүл Бүгүҥҥү түһүлгэҕэ кэлэн олорооччулар бэйэҕит түмүк санааҕытын эмиэ этэргитигэр. Мин Прокопий Митрофановичтан маннык ыйытыылаахпын ото ордук бу сиэргэ-туомҥа туттуллар тыллар дом уонна туско диэн тыллар туох суолталаахтарый? Махтал. Өйдөтөххүнэ махтал диэр, баар өйдүөҥ уһуга. Туох чэ дом диэн тыл төрүт бэйэбит тылбыт дьиҥинэн. Ханнык да нуучалыы да, английскайдыы да тыл булбатах. Ити алгысчыттар билигин бүтэһигэр дом да суруйаллар батта. Ардыгар икки дом да тыллаах суруйаллар. Биһиги өбүгэлэрбит былыр ити кочевниктар да буоллун, аһаҕас халлаанан дьиэлэнэн-уоттанан холомо туттаннар, ураһа туттаннар, дьиэ туттаннар, алаһа дьиэлэнэн, иэримэ дьиэлэнэн олордохтор. Ол иһин буоллаҕына дом диэнэн бардын ити халлаан диэн өйдүүллээтэ. Ол иһин буоллаҕына туох латын тылыгар дом диэн тыл конечно ити ааҕыллар е буквалаах суруйаллар. Латын тылы көрөрүҥэ дом деп суруйаллар уонна була небесный свод диэн тылбаастыыллар дьүнүчалар. Итинтэн имэ булан ылыаххытын сөп, халлааҥҥа сыһыаннаах буоллаҕа. Эбэтэр буоллаҕына атын омук тылларыгар эмиэ баар. Кытайдарга дом диэн династия баар этэ. Ыалай кочевниктары, аҕас халлааны анныга сылдьар дьоннору дом диэн суруйаллар. Кинилэри ааттааннар. Онтон буоллаҕына дьэ маннык киириэххэ. Английскай тыл диир буоллаххытына эмиэ кинилэр тутталлара холоор. Домистик дииллэр. Холоор дом диэнтэн таххар тыл. Онтон домашний, домашняя, домашняя работник диэн буолар. Латыннар отой уу хахалы суруйаллар эбит. Домус диэн, онтуктара ньуучалыы тыл баа род диэн. Ата ди дом диэн тыл бэйэтэ сылдьар, уус диэн үрдүгэр бу тирилээх суруйаллар, онтуктара уһа тыла аһастар буолар. Онтон род диэн буолар. Атын хуолталарын суруйдахтара племя дииллэр, династия дииллэр, дом диэн эмиэ хуолталааты суруйаллар, любое жилище диэн эмиэ тылбаастаан ньуучалар суруйаллар диэн латыыныскай тылы. Оттон ити холаалгычыттар хаамыһыкка туттар тыллара, ол гынан баран биһаха мифологиятыгар халлаан хэттэ-хаттыгастаах тиийбэт да. Ээ, тоҕус. Тоҕус. Ол былыр телескоп үөдүй баар кэмигэр хэттэн эрэ билэллэр. Ол иһин хэттэр планетара баар этэ. Урут ити Нептун иинэнэн кэлин кэлбиттэр, тоҕус буолбуттара кэлин. Хахалар буону даже телескопунан көрөр көр кыайан көрбөтү булан көрбүттэр билэллэр былыр. Ол иһин булан эн биир хаттыгаска олохтоох айыыга ду таҥараҕа ду тугу эрэ көрдөһөҥҥүн ду үҥэҥҥин ду сүгүрүйэҥҥин ду үлэһэҥҥин ду көрдөһөр ааттаһар буоллаххына дом диэн биир букалаах уруйуохтааххын. Онтон икки, иккиттэн үөһэ тоҕус, тоҕус да буоллун, хастаан айыыга таҥараҕа иччигэ да буоллун, дуухха да буоллун, үгүрүйэҥҥин, үҥэҥҥин, көрдөһөҥҥүн ааттаһар буоллаххына, бүтүөр икки ымнаах уруйуохтааххын. Тоҕо диэтэххинэ, хаамай былыргы грамматика, грамматика тыл бүтэһик дорҕоонун иккиэн суруйар буоллаххына, дабл дииллэр английскайдыы суруйар буоллаххына элбэх сампонатын биэрэр диэн. Ол иһин маннык бу былыргы хаамай былыргы биһиэрбит үйэтинээҕи омуктар ааттарын холобур туохта суруйаллар мин этиэмэр оны букванан этэрин хат диэн баар, хет диэн баар, гун диэн баар, кун диэн баар, брит диэн баар. Уонна бары билэр тыл ааккыт фин диэн баар. Хайдах сурулларый? Холобур хат диэни Буквалаан биэрэҥ эрэ. Икки тылаах буолар. Хааммаара көрөнө, литература көрөн хат диэн. Хатский язык диэн. Это была гун диэн, гун диэн чаха билэрги була хаама чугасти алты сүйэтээҕи эрэ норуоттар. Гун диэн икки ыннаа хоруйаллар да. Онтон кинилэр иннилээ кинилэр пиреккалар хун дииллэр. Хунна кынна хоруйаллар да хунну име дииллэр. Күннүү олорбут дьоннор хахалар диэн өйдөбүлэ. Ол да күн диэниҥ ити гуун буолаадьар, онтон икки ыннаах буола ол күн улууһун дьонноро диэн өйдөбүллээх. Тоҕо диэтэххинэ ханнык баара уус, биис, норуот элбэх киһиттэн турарбат да. Ол эми элбэх саам форматын эти хоруйаллар. Отон холор Финляндия диэн хоруйарга билин биир ынын түһэрэн аһалар да холор. Онтон просто туох фин диэн хоруйаллар иккиннээн хоруйаллар да бар. Ол былыргы хаам былыргы грамматика хакон ол литература аруллар мин тугулаамай алаапын холор литератураттан көрөн Ол ити элбэх хаттыгастаах айыыларга, таҥараларга, иччилэргэ духтарга алгыстаан эппит буллаххына бүтүгээр икки ымнаах Онно. Оны алгысчыттар билэн арааран билбэттэр. Мен бэйэм биирдэ алгыстаан көрбөтөх эрээри холор инньэ диир болор. Хам тим хуруйаллар, он тоҕо икки ымнаах уруйбуттарын билбэттэр. Я бантан иккис тылын туску диэтиҥ да? Я туску диэн төрүт былыргы бэйэ тылбыт ото биһиэр үйэтинээҕи иримляннарга, латыннарга тарҕаммыт хаамай былыргы тылбыт. Биһиэхэ халар тылбыт. Ол латыннартан киирбит диэн тыл буолбатах. Холоро буоллаҕына туску диэн биир ахсаан сыһыарыта, биир ахсаан формата. Онтон былыр биһиэхэ элбэх ахсаан сыһыарыта ыл баар этэ. Камера хайысыр Прокопий. Ким хоруйбута баар. Ксенофонтов хоруйбута баар. Холо Якол диэн хоруйалар бат, ньуусалар. Өссө бэйэлэрин изюбленный тохторны мягкий дииллэр да, Якол дииллэр. Ол аата якуттар диэн хуруллубутун быһыыта. Якол диэн. Ол өрүспүөрэ олорор хахала якол дииллэр кинилэр. Тоҕо кинилэр кэлэллэригэр хахалар итилиэн өрүһүнэн биэрэгинэн олордохторо дии. Она якут диэн тылбыт буолла дьиҥинэн хахалар географическай ааттар ханна олороллорунан туохтан ити хорох учуонайдар суруйбуттарынан эвенкийская дииллэр хорохтор хорохтортон куска дииллэр үөҕү тыл диэн үөҕү диэн атын оннук буолбата дьиҥинэн холор олор эргинэн тыа хахалар эмиэ диимэт холор хайлаах эргэ олорор дьону пекарска хоруйбут таас дьону диэн хоруйаллар ол кэриэтэ ити өрүс биэрэгэр Лиэнэ биэрэгэр олохсуйбут хахалар якуттар диэн хоруйаллар Һэп онтон буоллаҕына Туско диэн Пекарскай суруйбута эмиэ баар дии. Ону туоҕун өйдөөн ааҕан көрбүккүт да тоҕо Туско диэн суруйбутуй? Бу ыал кыыһа кэргэн тахсарга, эргэ барарга сөбүлэстэҕинэ үөрэннэр Туско куо Тылларыман холбууһуруйбут. Оон бүтэһигэр буола өссө икки оолааһуруйбуппат эн үөрдэххинэ оо наһаа үчүгэйиҥ дэсимэт ол оо тунуруйбута эмиэ көстөө дьиҥнээҕи икки тыл бу Пекарскай хоруйбутун көрөрөҥ туску диэн синоним тыл тыла дьол диэн счастье диэн хоруйбут дии ол аата эн киһи буолан барарга сөбүлэстиҥ эн ол дойду бараҥын бараҥын дьоллоохтук олорор куо буолар диэн холор үөрбүттэрэ быһыыта холор Ол иһитини тылай даҥырдахына өйдүөххүт. Улата ыһыахха туско диирбит. Хөпту биир дьол буоллаҕына үөрдэххинэ көттөххө туску диэххин сөп. Элбэх элбэхтик үөрдэххинэ excited наа үөрдэххэ көттөххүнэ туску диэххин сөп. Элбэх дьолломмут буоллаххына. Холобур спортивный күрэстэргэ эҥин буоллаҕына холобур эн кыайаҥҥын чемпионаҥ дьоллонноххуна, үөрдэххинэ, көттөххүнэ туску диэхтээххин. Билиҥҥэ уруйда айхал дии дьаллар. Ити Дьэ, ити өйдөннө дии. билбэт. Өссө ким туох атын вопростааҕый? Дьэрэ, ити санаа ситимэ бүгүҥҥү бастакы биэрибит. Уруй айхал диэн тылы быһаарыҥ эбин Понерси, понерси, уруй уруй айхал диэн тылгытын тылбытын. Быһаар. Тэ быһаар. Бириэмэ баар буоллаҕына. Холоро буоллаҕына. Камера дикке көрөн ылан. Ити Сергеевскай буоллун, Пекарскай буоллун, Маах буоллун, былыргы алгыстары истэн баран ити ньуучалы на русский лад диэххэ эбэтэр ньуучалыы таттарыылаан биир уулаан эрэ хоруйан аспыттар. Оон быһаарыылара отойатына бу көрдөһүү иҥин диэн курдук хоруйбуттара баар дии. Холор буолан оҕону бирикээстир буолахан иһити сууй диигимэт да. Оттон көрдөһөр буолахан туох дигиний? Иһити сууйууй дигин. О, это би хунтар де хоруйар бүтүн ньуучалар туох де хоруйалар? Сунтар. Сунтар де хоруйан Хити ньуучалыы ыарыыһа диэн холобур. Ону буолан эһэбэскэ ханаа үөрэхтэр үөрэхтээхтэрбит ол маагы ааҕаллар, сэрсэскэ ааҕаллар уонна уруй да уруй буола сылдьаллар. Дьиҥнээҕэ буоллаҕына, эн бу айар айыылартан уйгуну буйаҥы айаҥҥын оҥороҥҥун биһиэхэ ууруй диэн өйдөбүллээх буолар. Уйгуну буйаҥҥа ууруй диэн көрдөһүү тыла. Эн кинилэри бір кээстээбэккин Ууруй диэн. Эдэр балаана айхал диэн тылын эмиэ биир онуһуоҕус өйдөбүллээх. Холор эн ай диэн тыллаах буолбат да. Уонна аҕал диэн көрдөһөҕүн. Ол аата айан бараҥын атын дьоҥҥо дьаҥҥа эһэмэ диэн өйдөбүллээх тыл. Ай аҕал диэн. Пекарский хылабары өйдөөн көрөрүм төт тыл таба хуруйатаабыт Оон ай аҕал диэни иккиэннэрин холбууһуруйан ааспыт. Оны араараҥҥа истэххинэ ай аҕал диэн тыл бэйэтэ таххан кэлэр. О, эн айыылартан айары көрдөһөн бараҥҥын, уйгуну быйаҕы көрдөһөн бараҥҥын бэйэҕэр ыҥыраҕын, призыв буоллаҕа холоор аҕал диэҥҥин, миэхэ аҕал диэҥҥин көрдөһөҕүн, ханнык эрэ туора сиргэ дьаҥ аама диэн. Оны ити тылларбытын дьиҥинэн төрүт суолтатынан хаҥары үөрэнэрбит буоллар бэрт буолуо этэ дии саныыбын холобур алгыста тылыгар ханна даҕаны Пекарскай сөбөтү быһарталаабыт онно ай айхал аҕал диэн тыллар туоһулталаахтарын уруй диэни быһаарбыт ону үсүөдүк ааҕыҥ ону ырытан көрүҥ бэйэҕит холор мин эппитим баҕар туора основа бул төрүт буолуон сөп уонна бу манна сөбөтө уһуруллан турар төрүт тылбыт диэн. Колори не төрүт тылбыт диэн төрүт диэн билээппит основа иннематта ньучалыта. Итинник хаҥара үөрэниэхтээххит. Колор мин ийэ тылым саха тыла диэн. Ол аата хаха туоҕа аҕата этэ этэ тылаһы он курдук буолан таххарды. Аҥарды синьэрэ тыла бут. Ол иһин төрүт тыл диэн өйдүү хаҥара үөрэниэхтээххит. Колой билигин да иһиттим да иһитин ийэ тылбыт, ийэ тылбыт диэн. Холор ыал аҕаларыттан билигин өйдөбүл аҕа дииппа. Дьиҥинэн биһиги көлүөнэ дьон тээтэ диэн үөскээбит дьоммут. Холор латын алфавитын көрүҥ, греча алфавитын көрүҥ уонна тиэтэ, тээтэ диэн буквалар бааллар. Ол ханнык бара былыргы сылабаардар уонна алфавиттар хурулалларыгар тылтан тахаллар. Ньууча кириллица тылан көрөрүҥ, глагол диэн тылтан үөскээтэ г буква инде уруйаллар дии. Олору тээтэ диэн тылын т буола сылдьар кини алфавиттара. Онон мула ити аҕа диэн тылы эгэ суолтатын таба тутта үөрэнэргэ буоллар диэн баҕаналаах. Дьэ ити курдук аха. Махтал Прокопий Митрофановичка Прокопий Митрофанович төһө баҕарар ханнык баҕарар тылы ити курдук дьэ бу Эдуард Пекарскай даҕаны атын даҕаны учуонайдарбыт тылдьыттарыгар олоҕуран төһө баҕарар ити курдук научнай төрүттэрин кэпсии-кэпсии биһиэхэ өйдөтө олоруон сөп наһаа үчүгэй ол курдук Прокопий Митрофанович бэйэтэ эмиэ туох даҕаны ити үлэлэриттэн хамнастарыттан көрөн бу төрөөбүт тылбытыгар харыстабыллаахтык сыһаннаһыахха диэн туран кини Элгээтин сиригэр бэйэтэ саамай ыра баҕа санаата бу тыл түмэлин тэрийии. Дьэ ол тыл түмэлин тэрийии туһунан кини өссө бэйэтэ бэлэмнэнэн туох баар былаанын, баҕа санаатын барытын кэпсиэ эмиэ аныгыскы санаа ситимэ биэригэ эмиэ өссө кыттыаҕа диэн биһиги эрэнэбит. Бу курдук бүгүҥҥү биһиги төрөөбүт тылбытыгар аналлаах санаа ситимэ диэн аһаҕас эфиринэн ыытыллыбыт бастакы биэри түмүктэнэр. Бу манна биһиги түһүлгэбитигэр кэлэн кыттыбыт бары кыттыылаахтарбытыгар сүрдээҕин махтанабыт. Уонна чахчы даҕаны биһиги бу кырдьаҕас ийэбит курдук бэйэбит сахабыт тылыгар харыстабыллаахтык сыһыаннаһан бу Хас биирдии норуот тыла сайдыылаах буоллаҕына, норуот сайдыылаах буолар тирэхтээх, инникитигэр бөҕө, эрэллээх буолар диэн тураммыт, төрөөбүт сахабыт тыла сайда, үүнэ, чэчирии турдун диэммит санаа ситимэ бүгүҥҥү биэриини түмүктүүрбүтүн көҥүллээн. Ага.